Сэргэ Тымныы, тымныы Тыа саҕатынааҕы өкөгөр тиит төргүү мутуга тосту тоҥон, чуор баҕайытык тас гынна, көмнөх хаар өрө бурҕайда. Мааҕыттан бүөм сиргэ бүгэн олорбут чооруос чыычаах онтон соһуйан, өмүрэн, көтөн сарыкынайан тахсан иһэн, түү мээчик курдук тоҥуу хаарга чөм гына түһээхтээтэ. Чочумча хааннаах баһа илигирээмэхтээн иһэн, тохтоон, үрүҥ хаарга тохтубут хаанныы кытара сытта. Ааспыт күһүн хойукка диэри ардахтаах сиппэрэҥ күннэр буоланнар, от-мас тот туран тоҥмута. Ол иһин быйыл туох барыта быһыта-тоҕута тоҥоттоото, бэл сир кырса хайытталанна. Сэргэ буолааска сэргэ буолан туруоҕуттан маннык нүөл күһүнү өйдөөбөт. Бэл сэргэ төрдүнэн туох эрэ көмүллээбитин курдук чуочайбыт умнаһа сиик тарпыт сирдэринэн кырдьаҕас киһи сиһин дьарҕата кэйиилииринии быһыта хайыта тоҥоттоото. Күһүн син хойукка диэри куурбута-хаппыта бэрдинэн сииги таммаҕа иһирдьэ иҥэрбэккэ таһынан халтарыта турбута. Ол эрээри кэмниэ кэнэҕэс инчэҕэй обургу хайдыбыты-хабырыттыбыты батыһан иһирдьэ өтөн киирбитэ эрэ баар, аны эмэх баҕайы бэйэтэ да сииги тардар күтүр. Бытарыттан, хабырыттан түһэн дьэ тымныы, сүрүн ньии, сайыҥҥы, сааскы, күһүҥҥү кэми кэтэһэр-манаһар, эрэйдэнэр-муҥнанар уу курдук долгуйа устар санаа баччаҕа, дьара күөл мууһунуу, хайыара тоҥмут судургу кэмэ буолуон улаан тураҕас диэн дьиибэ сылгы буулаан сордоото. Тоҥуу хаар устун сүүрэн батыччахтаан кэлэн барылаччы тыбыыра-тыбыыра сэргэ төрдүгэр хорус гынар уонна муннунан төбөтүнэн сигэнэн сирэйин хараҕын кырыатын аалынар, таныытыгар чопчулаһа тоҥмут мууһун турута анньынар. Оннук Тоҥ сэргэни сылаас тыынынан илгийбэхтии туран баран тымныы салгыны бурҕаҥната үөрүн диэки сүүрэн батыччахтыыр. Оччоҕо тулаайах сэргэ тоҥ кута ирэн, чооруос чыычаах курдук илигирии мөхсөн эмиэ олох олорон эрэҥкэдийии, кэтэһии муҥар ылларан киирэн барарга дылы. Илинтэн ала буркун туран хаары тибэн өрүкүттэ, сир-халлаан сиксигэ мэлийэн туох барыта биир кэм үрүҥ күдэриги саба тардынна. Тыа баһа суугунаан, тыал сирилэс тыаһа улам эрчимирэн истэ. Хаахыныыр мас эмиэ үгэһинэн истиэхтэн сүөргүтүк хабырынан, түүлүгэр баттаппыт киһи курдук иҥиэттэн бабыгыраан киирэн барбат дуо? Бу турбут тыал хаһан астыар диэри дьэ эмиэ сорун буллаҕа. 12 сыллааҕыта этиҥ силлиэтэ кини чыпчаалын булгу сөрөөн ааспыта. Онно умнаһа кытары хабыры барбытыттан ыла итинник дьоҕус да тыалга хаахыныы турар идэлэммитэ. Өкөгөр тиит хаах хаахыныыртан түҥнэри хайыһан бөгдьөллөн туран, тыалга биэтэҥнээн адархай мутуктаах баһын быһа илгистэргэ дылы, ортоку мутук салаатыттан тыс үтүлүк саҕа көп хаар быһа ыстанан лоп курдук тоҥ чооруос үрдүгэр тиийэн түстэ. Киэһэ боруор түһүүтэ Өкөгөр тиит туһунан Тумуһахтыы өтөн киирбит хойуу иирэ талахха хара тыа маанылааҕа сэттэлээх атыыр тайах акылдьыйан киирэн аһыы турда. Арай ол кэмҥэ арҕаалыыр аартыгынан бороҥ дьүһүннээх дьоҕус массыына бурдьугунаан киирэн тохтоотун кытары чочумча буолаат саалар тыастара дэлбэритэ баран иһийэн турбут чуумпуну хайыта көттө. Тайах дьигис гынаат иннин диэки сулбустанан иирэ тумсунан ырааһыйаҕа таҕыста уонна атара сэлиинэн тоҥуу хаары бурҕатан сэргэ аттынан тэлгэһэ хабар тотунан сүүрэн ааста. Ол ыккардыгар саалар тыастара эмиэ дэлбэритэ бардылар, буулдьа түстэ быһыылаах балаҕан тойон өһүөтүн төрдүнээҕи сэбэргэнэтин диэки буордаах хаар өрө бурҕайда. Онтон сэргэ баһа балтанан охсуллубут курдук доргуйа түспэт дуо? Массыына күп-күөҕүнэн уһуутаан кэбиһэ-кэбиһэ тэлгэһэҕэ ыга анньан кэллэ. Икки киһи сааларын туппутунан ойон таҕыстылар уонна сибилигин аҕай атаралаабыт тайах суолун хайдылар. Оо, барбыт, оо, ойбут-тойбут! Кытаат бөөтүүс! Үчүгэйдик сириэн көр эрэ, хаан тохтубут дуо диэн, диэтэ кырдьаҕаһа дэдэйбит модьу киһи ачыкытын сотто туран. Ким билэр, пока көстүбэт, Бөөтүс моонньун уһатыаҕынан уһатан, тайах суолун батыһан хаары оймоон тыа саҕатын диэки бара турда. «Баар, баар Уйбаан! Тугуй, туох баарый? Хаан, хаан тохтубут!» Буут, көрдөр эрэ, Уйбаан халыҥ хаары оймоон Бөөтүс диэки бэйэтин көрүҥэр холооно суох чэпчэкитик туттан сүүрэн көөһүйдэ. Хайы, бу, ити эмиэ ол тохто-тохто бара турда. Чэ бэрт эбит, ити аата табыллыбыт. Оччоҕо түргэнник эккирэттэхпит дии. Ээ, суох доҕор, тохтоо, итинниккэ ыксаабат куолу. Тоҕо? Хараҥара илигинэ тутуу былдьаһыахха буллаа дии, баҕар, чугас сохтообута буолуо. Буоллун. Чэ, хата, сырдыгы былдьаһа маста мастаныах, бу алааска хонорго тиийэбит. Тоҕотун налыччы быһаарыым. Билигин туттумахтаан хаалыах. Сөп. Бөөтүс соччо сөбүлээбэтэҕэ өтө көстөр. Иккиэн массыыналарыгар тиийэн сааларын уурдулар, тимир күрдьэх, сүгэ, биэдэрэ таһаардылар. Уол сонно тута сиргэттэн чугас хаары хаһан бурҕатан эрдэҕинэ киһитэ тохтотто: «Кэбиһиий, доҕор, арыый дьалты соҕус ити диэки хаһый, ыалдьыт ааттаах дьон ыал тэлгэһэтин ортотугар кутаа отуннахпытый?» Уол өс киирбэх туора хаамта эрээри уоһун иһигэр ботугураата: «Ханна баар ыалы?» Уйбаан хаахыныыр Мас хаппыт төбөтө хаарга үллэйэ сытарын оруу тардан ылан, мастаан көтөҕөн кэллэ, уот оттуллуор диэри Бөөтүс күөлгэ киирэн төлөн ыас хара буолуор диэри салаабыт биэдэрэтигэр муус көйөн таһаарда. Син сүүнэ күөлэ эбитэ. Мууһа дьэп-дьэҥкир, хайдах эрэ элгээннии кытыытыттан эмпэрэ дириҥ эбэ быһыылаах. Балыктааҕа дуу? диэтэ биэдэрэтин бэлэм көлөҕө ыйыы туран. Дьэ бэрт, муус уута барахсан амтанныын чыҥхатын. Бэйэ эрэ Уйбаан, эн хаар уутун тоҕо сирэҕиний? Дьиҥэр, хаар уута да бачча түҥкэтэх сиргэ ырааһа чахчы ини. Куртаҕым аһай эрэ, туохтан гынар эбитэй? Хонон турдах аайы ырааспыт да аҕыйаан иһэрэ. Халлааны аллараттан көрдөххө эрэ ырааска дылы. Дьиҥэр, туох баар суох куһаҕан, дьаарбыт чааммыт бүтүннүү халлааҥҥа көтөр, оттон хаар самыыр ону иҥэринэн төттөрү түһэн эрдэҕэ. Чэ кэбис Уйбаан, инньэ дии санаатахха киһи сатаан да сылдьыа суох, барыта кирдээх, дьаардаах. Кырдьыга да оннукка тиийэн эрдэхпит, бэл, хаһан аһыыр сылгыбыт этигэр химическэй уоҕурдуу биллэр буолтун кэннэ. Ити аан дойдуну бүтүннүүтүн саба көппүт процеһы утарсан да диэн. Оннугунан оннук эрээри киһи саҕа бөҕө үөнү аҕыйаҕа чахчы. Киһи саҕа бөҕө үөн аҕыйаҕа чахчы. Кыра уоҕурдуу аайы хомуллуохпут суоҕа. Оннооҕор буолуох дьааты иҥэринэн илдьэ сырыттахпыт. Уйбаан саҥа таһааран ыҥыранар курдук үөһэ тыынан баран алааһы эргиччи көрдө. Ол да иһин маннык ийэ айылҕаҕа киһи тардыһыыта күүһүрэн иһэр, хайдах эрэ ырааһырбыкка дылы буолан, чэбдигирэн төннөҕүн. Иккиэн ах баран уоттарын одуулуу турдулар, Уйбаан кураанах маһы хайыталаан эбии оттон биэрдэ. Чох таҕыстаҕына били үтэһэлээх эппитин анньан ылыахпыт этэ, эн ити сэпкин тохтотон сынньана түс эрэ, мин уккунньахха маста булуум диэтэ уонна сүгэтин тоҥолохтонон баран боруор түһэн эрэр тыа саҕатын диэки тоҥуу хаары оймоон хаама турда. Бөөтүс массыынатын мотуорун тохтоппутугар алаас иһэ чуумпуран үмүрүс гынарга дылы гынна, уот умайан таһыргыыра, киһи атаҕар хаар кыычыргыыра, сөтөллөрө, көхсүн этитэрэ барыта дьыбардаах киэһэ алаас иһигэр бүтүннүүтүгэр дуорааннанан иһилиннэ. Биэдэрэҕэ чэй оргуйан бүллүгүрээтэ, кыратык таһынан баран уот сырдьыгынаата, Уол чэйин кэбистэ, кыратык көйөрө түһээт улаханнык кыра хороҕор иһиттэргэ кутан баран бүөлэтэлээн кэбистэ. Онтон хаар уулуу охсон массыынатын айаҕар кутта. Тыаҕа сүгэ тыаһаата, сотору дьоҕус тиит охтон барчаланна. Иван Семенович, чугас да маһы охторуо эбиккин, диэтэ Бөөтүс бысталаммыт маһы сүксэ сылдьан. Тыа саҕатынааҕы маһы тыыппат баҕайы диэн сиэри тутуһаммын. Сиэр диэн, сырыы аайы тутуһан иһиэх диэтэххэ эмиэ сокуон курдук эрэйдээх суол быһыылаах ээ. Наар төгүрүмтэтэ наар чиэскитэ. Арааһа сиэр диэн культура буолуо ээ, тутта сылдьыы, айылҕаны кытары дьүөрэлэһии культурата. Суут-сокуон диэн быһаччы хааччах буоллаҕа эбээт. Эҥин араас бөтөстөрү бүк баттыыр, үүннүүр-тэһиинниир уорган. Дьэ ол иһин маннык айылҕаҕа тахсаат сорохтор үүнэ-тэһиинэ суох, бас-баттах, күрүөйэх ороспуонньук курдук дьаабыланан сылдьаллар. Уоттарын булкуйан, чоҕун мунньан баран тимир үтэһэҕэ анньыллыбыт бэлэм эти таһааран сырайбыттарыгар өтөр-наар биллибэтэх минньигэс сыт дыргыйда. Улам хараҥаран барда, халлааҥҥа сулустар бачыгыраһан таҕыстылар. «Уу, бу сулустары көрүүй, кырдьык даҕаны, маннык сулустары көрбөтөҕүм ыраатта», диэтэ Уйбаан уонна сонньуйда. Киһи да күлэр. Туораттан истэллэрэ буоллар бу ханна ханнык да айаҕыттан күөрэйбит дьон кэлэннэр Бэл, халлаан сулустарын көрө-көрө сөҕөн-махтайан эрэллэрэй диэх эбиттэр. Кырдьык оннук, Бөөтүс күллэ. Төрөөбүт айылҕабытын кытары ардыбыт атан иһэр. Ол да иһин манна маннык биирдэ эмит таҕыстахпытына үөрэн-көтөн биэрэбит. Иккиэн ах баран кулгаах чуҥкунуур уу чуумпутун иһиллии турбахтаатылар. Үчүгэй баҕайы. Бөөтүс үтэһэлээх этин өтөр-өтөр эргитэн биэрэр, ол аайы сыа сырдьыгыныы тохтор. Уйбаан мөһөөччүк түгэҕиттэн хасыһан-хасыһан арыылаах килиэп, алаадьы, халбаһыы, сымыыт таһааран суол-суол тугу да матарбакка уокка кэбиһэр. Эһэкээммит аһаа, аал уоппутунан эйигинэн айахтаан сирбит-дойдубут иччилэрин бука барыгытын айах тутан аһаттахпыт буоллун. Уот иччитэ хатан тэмиэри ол аайы үөрэн күлүбүрэтэр, үҥкүүлээн эрэрдии кып-кыһыл баттаҕа, бытыга сахсай ойор, күлэн чачыгырыыр, таһыргыыр. Айанньыттар тимир үтэһэлэрин тутан, чэйдэрин тобоҕун илдьэ массыыналарыгар аһыы киирдилэр. Ол сэптэрэ эмиэ боруонан сөтөллүмэхтээт бирдьигинии түстэ. «Миигинньик киһи кыайан сиэбэт аһа эбит» диэтэ Уйбаан тимир үтэһэттэн биир этии тииһинэн сыыйа тардан ылан ыстыы сатаан баран, кырдьаҕас атыыр сылгы этэ түбэспит. «Билэриҥ бэрт дии, биһиги толуоммутугар туох этин биэрэллэрин сатаан быһаарбат дьоммут. Маннык эти былыргылыы сүүрүҥүй гыннахха үчүгэй, эн алыс өр туппуккун. Нэмин билбэтэхпин ол да буоллар, дьэ минньигэһэ дьикти. Кытаат, чэгиэн киһи аһаан ис, хата бу чэй үчүгэйиэн, диэтэ Уйбаан итии чэйдээх куруусканы икки ытыһынан суулуу тутан сыпсырыйбахтаан олорон. Бэйэ эрэ Уйбаан, ити маарыын тайахпытын тоҕо итиитинэ уһуоллаабатыбыт? Үчүгэйдэппит кыыл оччо ырааппакка турар, эбэтэр сытар баҕайы, оччоҕо устунан көһүйэн хаалар, ол иһин. Оттон итиитигэр эккирэтэриҥ тухары бара турааччы. Ээ, оннук эбит дии. Эн бу дойдуну билэҕин дуо? Билэн. Бу олорон били маарыын туораабыт үрэхпитинэн сыаллаан дьэ биллим. Сир-дойду уларыйар да эбит. Ким диэн сирий? Аргыый, диэтэ Уйбаан уонна куолаһын намтатан оргууй салгыы аҥарда. Бу Орто Сурт диэн алаас, былыргы айан суолун биир бэлиэ сирэ. Сиидэр оҕонньор уонна Даарыйа эмээхсин алаастара. Алаастарын аатынан Суртаахаптар этилэр. Аан бастаан адьас кыра эрдэхпинэ арааһа биэстээхпэр алталаахпар сылдьыбытым. Даарыйа эмээхсин ийэбинэн эдьиийим этэ. Чугас аймахтарыҥ эбит дии, чугас. Биһиги алааспыт мантан икки көс, илин диэки баар. Ол Суртаахаптартан ыччат баар дуу? Бааллыр, Уйбаан, Ньукулай Суртаахаптар диэннэр биир куоракка олоробут, ону ааһан сайылыкпыт да чугас-чугас эрээри аанньа билсибэппит. Аны дьиэ баһылыга дьахтар ээ. Дьахталлар эйэргэһэ көрсүбэтилэр даҕаны бэл ини-биилэр таһынан хаамсаллар. Эн аанньа аһаабатыҥ ээ, соччо аһыах санаа суох. Бу хайа оройуон сирэй? Уруккута Кэбээйи иһэр этэ. Аны хайдаҕа эбитэй, билигин сир-дойду үксэ иччитэхсийэн урукку курдук чопчу быыһаспаттар даҕаны быһыылаах. Бу былыргыта Кэбээйи, Нам, Горнай оройуоннарын дьоно түмсэн ааһар бэлиэ түбэлэрэ этэ. Былыр бу эргин атыыһыттар түмсэн табаар мэнэйдэһэллэрэ үһү. Атамайдар Бүлүү диэкиттэн Кэбээйилэр хотуттаан түүлээх, балык бастыҥын тиэйэн аҕаллахтарына, Нам атыыһыттара манна ампаарданан олороннор куорат табаарыгар атастаһаллара үһү. Мин өйдүүрүм саҕана бу алаастан эҥэлдьийэн көстөр сиргэ ити күөл илин өттүнэн Ырыа Ылдьаа диэн ааттаах сытыы киһи олорбута. Эмиэ үйэ-хайа аймаҕым. Онно ааттаах хаартыһыттар түмсэн оонньууллара. Бэл миэхэ хаста да тымтык туттарбыттаахтар. Аны туран ол Ылдьааҕа киһи үөйбэтэх-ахтыбатах ыраах сирдэриттэн улуу олоҥхоһуттар ыҥырыллан кэлэллэрэ үһү. Дьэ онно дии үстүү түүннээх олоҥхолору истэллэрэ. Билигин киһи сөҕөр суола, биһиги икки сиэрийэлээх киинэни көхсүбүт көһүйэн нэһиилэ тулуйан көрөбүт. Тыл күүһэ сүрдээх доҕор, кэпсииллэринэн адьас абылаппыт курдук истэллэрэ үһү. Һук, бу тугуй? Бөөтүс эмискэ ах баран хараҕын муҥунан көрөн таалан олордо. Тугуй? Тугу көрдүн? Суох. Алҕас быһыылаах Бөөтүс бобулла-бобулла нэһиилэ ботугураата. Уйбаан массыына иннигэр тугу да көрбөккө бэркэ муодарҕаан уол сирэйин-хараҕын чинчийэ одууласта уонна фара чугас ыраах уоттарын холбоон сандаарыҥнатта. Эргэ балаҕан иннигэр иҥнэйэн турар сэргэттэн ураты туох да суох. Арай мин көрдөхпүнэ ити иһэргэ хамсаан көнөн кэлэргэ дылы гынна ээ. Ээ, бу да киһи өстүөкүлэ долгунугар түбэһиннэрэн көрдүҥ ини, Уйбаан дьэ быһааран күллэ. Оннук эбитэ дуу, Бөөтүт соччо итэҕэйбэтэхтии кэтэҕин тарбанна. Кырдьык, ол оройугар-санныгар хаар саба түспүтэ үкчү маҥан куобах бэргэһэлээх саҕалаах курдук эбитэ. Барахсан киһи аһыныах, иҥнэри түһэн тураахтаатаҕа. Олорбохтуу түһэн баран тахсан сөҕүрүйэн эрэр уоттарыгар кураанах мас быраҕан күөдьүтэн биэрдилэр. Уйбаан оргууй аҕай сэргэҕэ тиийэн көрөн турбахтаан баран сылаас ытыһынан имэрийэн ылла. Барахсан. Уйбаан эн бэйэҥ төрөөбүт алааскар төһө сылдьаҕын? диэтэ Бөөтүс уот аттыгар туран. Суох, сылдьыбатаҕым ыраатта. Тыый, ол тоҕо? Ким билэр, тоҕо эрэ санаам буолбат, хайда эрэ хараастабын дуу, хайдах дуу. Муода эбит. Оннук, ол да иһин сырыы аайы тиийбэккэ сиирэ-халты сылдьабын. Бу дойду сайыҥҥыта баар, айыы сирэ, сир аһын эгэлгэтэ үүнэр. Сайын анаан кэлиэх баар эбит дии. Сайын суол һуох, ити туораабыт маардарыҥ от үрэхтэрин тиллэн бадараанынан көрөн кэбиһэллэр. Хаарыан быйаҥ, этимэ даҕаны. Уоттарыгар мааҕыҥҥы мастарыттан быраҕан биэрээт массыыналарыгар киирэн сыттылар. Уйбаан өтөр мунна хаччыгынаан барда, оттон Бөөтүс түүнү симмэккэ туораата. Сарсыарда чэй һылытынан иһэн баран халлаан сырдыыта сатыы тайахтарын суолун хайдылар. Сотору уку-суку кураанах төннөн хомунан дьиэлээтилэр. Уккунньах күнү быһа буруолуу сытта, аҕыйах аҕай кыым хойукка диэри кылайа сыппыттарын кэннэ хара түүн обургу уһун отторун оттоторо кэлиэ дуо, биир-биир ыйыстаталаан кэбистэҕэ дии. Сарсыҥҥытыгар эмиэ буркун күтүр ойон туран Хаары сииги ытыйан будулутта, ыалдьыттар суолларын-иистэрин бэл, отууларын-оннуларын тибэн, ким да хаһан да кэлбэтэҕин-барбатаҕын курдук сиппийэн, мэлдьэһэн кэбистэҕэ. Дьыл оҕуһа баҕайы төһө өр аҥардастыы айбардаабыта, будулуйан бургуйбута эбитэй, арай биирдэ аҥар муоһа тоҥ мутук курдук тосту баран силбиэтэннэ. Онтон аны иккис муоһа туллан түстэ. Онтон кыыһыран тыынары-тыымматы бүтүннүүтүн муус кыаһааҥҥы кубулутаары бурҕаҥнаата, ол эрээри кэм, кэмэ кэрдиитэ кэмнэннэ, күнэ ааҕылынна, анал кытаанах. Ыраахтан айыллан кэлбит ыйаах ыйбыт уоттаах күнэ күлүмүрдээн кэлбитигэр дьыл оҕуһун акаары баһа быстан түстэ, онон лоп курдук 44 хонугунан көҥдөй көхсө күр гыныахтаата гынаахтаата. Ону кытары күн уоттаах сылааһа сандааран, кэтэһиилээх сааскы кэм халаллан кэллэ. Киҥкиниир киэҥ халлаан баҕайы дьыл оҕуһа баһа быстаатын кытта эмиэ муҥура суох далай түгэҕэ куту-сүрү бүтүннүүтүн супту угуйан улахан тымныы үгэннээтэҕинэ олгуйдаах балык миининии бөлөнүйэн хаалбыкка дылы гынар. Кини саҕа өрүү куһаҕаны кытары куомуннаах күөх албын баар үһү, күннээххэ күөх, ыйдаахха тунаархай, хараҥаҕа хара куттанар диэн кини. Ол да иһин аан ийэ дойду кутун-сүрүн супту оборо, туох баар һытыйбыт-ымыйбыт сытын-сымарын, дьаарын-чаанын, умайбыт хара буруотун-тараатын бүтүннүүтүн иҥэринэ турдаҕа да, онтон өлбөөдүйбүтэ көстүбэт. Хата дөксө ырааһыран кылбайбыт курдук. Сааскы тыаллар дэлби сиппийэн сууйан сотон кэбиспиттэрэ дьэ мэндээрийии. Сааскы ылааҥыга мээнэ кэмҥэ көстүбэт таас дьааҥы үс хос мэҥэһик дьапталҕа хайалара абааһы бэргэһэлэринии логлоруһан көһүннүлэр. Бастаан хаар маҥан, онтон антах халлааны кытары силлиһэ сыһа хааллаан күөҕэ, ортоку уу күөҕэ өҥнөөххө дылылар эрээри, барыта хайда эрэ сиргэ баартан таһыныҥҥа таһынаҥҥа дылылар. Маҥана маҥантан ордук, эгэ күөҕэ диэн Ити хайаларга куһаҕан тыын сөрүөстэрэ, айыы дьонун кутун аймыыра, угуйара бүгүн эрэ буолбатах. Ырыа-ылдьаа сордоох наар ити күөх хайалары ханна эрэ баар дии саныыр ураты дойдуну хоһуйан тахсара. Дьыл баччатыгар тиийдэр эрэ кута-сүрэ атын сирдэргэ курдары таттаран, тэринэн-тэринэн үөрэ-көтө айаҥҥа турара, кэргэнэ оҕолоро кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буола сыспыттарын кэннэ кэмниэ-кэнэҕэс күһүөрү айын эстэн-быстан ыран-дьүдэйэн эргиллэрэ. От кэрэтэ кэхтибитин кэннэ аҕыйах аҕай чуочайа сытыйбыт боскуйалары туруортуура, кыстыыр маһын соччо ырааппакка алааһын саҕатыттан кыдыйан булунара, ыар ыарыыга ылларбыт туу эбэтэр лаппа обургу кыһалҕалаах киһилии көҥдөй көхсөрө сүөдэҥниирэ. Ким да иннинэ кинилэр отторо быстара, кинилэр хаһаастара баранара. Ол да гыннар ыраах-чугас ыалларыттан тардыһан, сырыы ахсын арыычча дьыл тахсаллара. Ылдьаа кэргэнэ Маарыйа уоллаах кыыһа иһит тута-тута ыалларыттан ону-маны көрдөһө орох тэбээхтииллэрэ. Сыарҕа хаара түстэр эрэ манан ааһар кыһыҥҥы суол турара. Ол саҕана бу эргин ыалларга барыларыгар даҕаны ыалдьыт-хоноһо бөҕө сылдьара. Оччоҕуна Ылдьаа дьэ тиллэн, суула көспүт сирэйэ-хараҕа туран хаалара, саамай ырыаһыт, оонньууну-көрү сөбүлүүр, атыннык эттэххэ хаартыһыт киниэхэ түһэрэ. Ыраах да чугас да ыаллартан оонньууну-көрү сөбүлээччилэр кэһии кыбына-кыбына кинилэргэ сыбыытыыллара. Ылдьаа кыракый балаҕанын иһигэр халлаан сырдыыр диэри арыт хаартыһыттар үтүмэн үбү үҥкүрүҥнэтэн көбдьүөрүйэр саҥалара, арыт ырыа-тойук олоҥхо доллоһуйара. Түүн утуйбатах дьон харахтарыгар үрүҥ күн сырдыга өлбөөдүйэн, күн сирэ бүдүгүрэн, ханна эрэ баар олоҥхо уйгулаах дойдутугар ханан да маарыннаабат уку-суку олох устара. Оннук дьон күн Киириитэ абааһы курдук харахтара уоттанан, өйдөрө-санаалара дьэ уһуктан, дьэргэһэн кэлэллэрэ. Ол да иһин ырыаҕа алыс ылларбыт киһи кутугар абааһы уйаланан дьоло суох буолар диэн эрдэхтэрэ. Ылдьаа оһордоох хара кырдьыар диэри түспэтийэри билбэккэ, суор-тураах курдук суолга өлбүт диэн кэпсииллэрэ. Дөксө ол бэйэтэ диэхтээн, тугу оҥостуммута, туохха тардыспыта да оннук дьылҕаланнаҕа. Ыччаттара бараххаттар огдолуйбуттара абалаах. Кыыһа Морууса уҥуоҕа кытаата, мэйиитэ хойдо илигиттэн, түбэһиэх суол киһитигэр иирэн барсан баран төннүбүттээх. Онтон сыыстаран биирдэ даҕаны түптээн-таптаан эргэ тахсыбакка эрэ биэс киһиттэн биэс оҕолонон бэрт ханнык эмэ олорор үһү. Оттон Кириисэ дьиэтиттэн-уотуттан адьас оҕо эрдэҕинэ бириискэҕэ көмүс көрдөһө барбыта. Кэлин сэрииттэн эргиллэн кэлэн баран ханна тиийбитэ иһиллибэт. Ылдьаа барахсан аны биир идэтэ мас ууһа. Бу эргин ыалларга кини оҥорбут чорооно, кытыйата, ол-бу дьиэ мааны тээбиринэ үгүс этэ. Маһынан киһини да саҥарбат эрэ гына оҥорон хаамтарыах этэ диэн этэллэрэ кырдьык. Кини тарбаҕыттан тахсыбыт мас хайдах эрэ тиллэн, бэйэтин туспа быһыытын таланан, этиллибэти этэн, тугунан эрэ дьон санаатын тардар, таарыйар ураты киэптэнэрэ. Бу Суртааҕаптар сэргэлэрин эмиэ Ылдьаа оҥорбута. Маһым мас курдук мээнэ эллээн туруорбута буоллар, сүллүгэс курдук хоройорун эрэ тухары туран баран сууллуох этэ. Ону баара айааччытын уус тарбахтара киниэхэ бэйэтигэр алҕаска айыы тыыны иҥэрэн кэбиспит. Оттон киһи санаатын кытары киһи сирэ сүрэ кута иҥмит маһа иччитин мас аҥарын мас сорҕотун курдук буолан, эмиэ кини дьылҕатын, кини аналын аҥаардаһан тэҥҥэ санааргыыр, эрэйдэнэр муҥҥа ылларар эбит. Ол баар соро, сорҕото сор. Сорҕото эмиэ да дьол. Икки атах дьолугар-соругар кыттыһар үрдүк аналга тиксиэххиттэн ыла санаа көстүбэт көнтөһүгэр ыллараҕын. Дьэ итигирдик, итинник. Онон кини Суртаахаптар сэргэлэрэ бу алааска иччилэрин олох олоро сылдьыбыт бэлиэтэ буолан хам сааллан тураахтаатаҕа ээт, алаас аайы баар ама сэргэ буоллар бэйэтэ бэйэтигэр соччо кими да таарыйбакка, кинини да ким да соччолоох сэргээбэккэ эрэ наҥнайан туруох этэ, ону баара айбыта оҥорбут ураты оһуора-мандара кинини көннөрү ыал тэлгэһэтин малын сиэриттэн туоратан, көрбүт эрэ киһини долгуппакка аһарбат, били Уйбаан курдук бары соһуйа көрөллөр, тыый бу барахсаны Эрэйдээҕи даа, сордооҕуу, инньэ диэн маҥнай сөҕө-махтайа хайгыы көрбүттэрэ ситэ ааһа илигиттэн устунан тулаайахсыйбыты, быраҕыллыбыты өтөн тахсар быһыылаах, аны аһынан киирэн бараллара. Бүтэһик буркун аатыгар эрэ сиксиллэ түһэн баран, урукку уоҕа кылына өһүллэн тус хоту диэки куугунуу турда. Кини кэнниттэн сааскы тыаллар сирилэһэн кэлэн тугу да оҥорбокко сири-дойдуну тилийэ көтөн, күн уотун тарҕатан сайа оҕустулар. Хара тыа мас хас маһын тоҥо тоҥ күөнэ ирэн лабаа-лабаа аайы ахса биллибэт үнүгэс тиллэн кэллэ. Халыҥ хомурахтар анныларыттан хара уулар эмиэ хоту харылаччы сүүрдүлэр. Биир сарсыарда хара тураах ыраах сиртэн кэлбит мааны хоноһолуу даххаһыйа туттан өкөгөр тиит чыпчаалыгар дуоспуруннаах баҕайытык дьохсоллон олороро көһүннэ. Ол эрээри киэһэ түөртүүргэ диэри күндүмсүйэн баран оһоҕос Уйбаан обургу тулуппакка күһүҥҥү муҥха тахсыбыт чардаатыгар уу ньамаҕын кытары баҕы-чоҕу баһыллыбытыгар тиийэн тоҥхолдьуйда. Бастакы харалдьыктар кэннилэриттэн алаас модьоҕотугар Даарыйалаах Сиидэр уҥуохтара быһыта сиэһэн таҕыстылар. Онно улардар охсон куллугурастылар. Биир киэһэ били бу кыһын булчуттар куоттарбыт тайахтара акылдьыйан киирэн талах сии турдаҕына туох буолта эбитэй, арай хаахыныыр мас үөһүн Тартарбат доо, тайах онтон соһуйан тоҥуу хомурахтары тоҕута түһүөлээн Ырыа Ылдьаа алааһын диэки ойуулуу турда. Ылааҥы күннэр эргийиэхтэриттэн ыла сэргэ бу орто дойду иһириттэн быгыаҕыттан тэҥҥэ эриспит кырдьаҕас атаһын сиккиэри кэтэһэрэ күн-түүн күүһүрэн иһэр. Ол кэтэһэригэр баһыйтарбыта бэрдиттэн тулатыгар туох-ханнык буоларыттан тэйбиккэ дылы гынна. Кэлбэти, кыаҕы таһынанны олус күүскэ кэтэһии син эмиэ көстүбэт, ыраахха курдары таттарыы курдук куту-сүрү кураанахтыыр, тирэнэн турар сиргин кутаа курдук кутаҥнатар. Кэтэһии эмиэ абааһыттан аҥардаах, эрэй эҥэрдээх, кыһалҕа кыттыгастаах баҕайы. Ол да иһин хаһааҥҥыга эрэ саһарымтыйбыт киил, киппэ бэйэтэ хайыта хатан, иҥнэри түһэн тураахтаатаҕа. Кэмниэ кэнэҕэс кэм дьэ кэллэ. Ону кытары кэтэһиилээх сиккиэр барахсан саһан кэлэн кууһа түһээт оргууй суугунуу турда. «Һуу, доҕоор, хата тураахтыыр эбиккин дии, иэхэйбиин, оо, эйигин көрдөөн ахан, көрдөөн ахан, эҥин» диэн алаас бөҕөтүн кэрийэн биэрдим. Хайыамый, тур диэбиттэрин кэннэ, хаһан мин кэмим кэлэн эмэ эмэх бэйэм күр гына сууллан түһэн, бу кыһалҕалаах аналтан сынньаныахпар диэри турдаҕым ээт, хата эн кэлэрдээх эбиккин дии, үтүө эриҥ хата от-мас быыһыгар иҥэн-сүтэн хаалбатаххын. Этимэ даҕаны, эҕирийиэх да түгэнигэр тохтуу түстүм да, суола суох симэлийэ сүттэҕим ол дии. Мин сордоох суугунуурум эрэ тухары тыыннаахпын. Оттон мин ибир гынары билбэккэ дьиппинийэ чиҥээн турдаҕым, оо, салтым салынным, киил бэйэм эмэҕирдим, муҥ саатар ити хаахыныыр курдук хабырынан хаахынаан, ынчыктаан ыһыытаан тыыммын таһаардаҕым дуу, ааранан бэл эйиэхэ ымсыырабын, хайа дьоллоохтор санааларын хоту көҥүл босхо көтөллөр эбитэй диэн. Һуу, уһун сордоох дьолгун эрэйим диигин дуу диэн суугунаата сиккиэр. Мин өрүү эн үрдүк аналгар ымсыырабын, хаһан эрэ кэмниэ кэнэҕэһин эн курдук энчирээбэт итэҕэл иччитэ буолан турбут киһи ньии. Оттон мин төттөрүтүн эйигин ордук саныыбын диэтэ Сэргэ. Бу хам хааллан, саллайан туруохтааҕар, оо, эн курдук, чэ кэбис-кэбис уурайыах. Ити эрээри дөрүн-дөрүн маннык муҥатыйан ылар эмиэ үчүгэйгэ дылы ээ. Оннук ээ. Эн хайдах кыстаатыҥ, хайа, ыччаттарыҥ биллибэтилэр дуо? Ол кимнээх кутааларын онно хараарарый? Ээ, били Даарыйа балтын уола Уйбаан оҕо бултуу сылдьан хонон ааспыта, оттон бэйэм ыччаттарым мэлигирдэр, кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буоллум. Кэбис, алыс айманыма, эн дьонуҥ быйыл баҕас булгу кэлиэхтэрэ, баҕар доҕор, аны туран мин эмиэ көрдөөбүппүн булаайамый, бу саас эн биһиэхэ иккиэммитигэр саҥа эрэли аҕалла. Сөпкө этэҕин, туох да бүттүгэстээхпит бүттүгэстээхтик бүппэт, оннук баар да эбит буоллаҕына ол-бу маннык саҥалыы саҕалаары бүппүт. Чэ, оттон мин бардаҕым дии хайыамый, анал кытаанах чочумчаҕа даҕаны тохтобулу уоскулаҥы билбэккэ мэлдьи кураанаҕынан куугунуу сылдьаар диэбиттэрин курдук. Атыттары уонна бэйэбин саататына саас туһунан сураҕы тарҕатыам. Чэ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, кэлээр, кэтэһиэм. Сиккиэр барахсан илин тыа баһын диэки суугунуу тураахтаата, ханаатыгар сүтүгүн көрдөөн, оту-маһы ааҕа сиксиэр. Оо, ол да гынан булаахтыыр эрэ, суох эрэ ким да билбэт. Көрүстэрбит эрэ муммутун ытаһан муҥатыһан тахсабыт. Иккиэр барахсан миэхэ холоотоххо кырдьык тууга да суох. Миэхэ диэн урукку олохторум өйдөбүллэрэ уонна бу дьиҥ-чахчы алааһым кэлиэх, кэлиэхтэрэ диэн кэтэһэр иччилэрдээхпин. Бу да иҥнэллэн турдарбын киммин-туохпун, төрүппүн-ууспун дьон билэллэр, көрөллөр. Оттон сиккиэр сордоох өҥө да, дьүһүнэ да, туга да суох, баара эрэ иччитэ суоҕунан суугунааһын. Бэрт сотору, адьас сотору туох эрэ буолуох курдук, хайаатар да туох эрэ буолуох курдук, хайаатар да туох эрэ уһулуччу ураты, туох баар барыта ону көрдүүр, ону кэтэһэр. Быдан үйэлэр түгэхтэригэр түһэн киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа субуллубут торҕо буруолуу аны төһө да суола суох симэлийбит курдугун иһин, син биир бүгүҥҥү чаҕыл күн үрдүнэн көстүбүт, күлүк буолан эргийэ сылдьар ээ. Ол кэм-кэрдии дьапталҕатыгар бүттүгэстээхтик баттаммыт урукку олох тыына. Арыт-арыт кэм-кэрдии сааһыламмыт дьапталҕалара үрэл гынан өрүкүйэ түһэллэр, оччоҕо урут наардаммыт барыта ыһыллан, хантан саҕаланан, туох тугунан түмүктэммитэ буккуллан, илин-кэлин биллибэт буола иилистэн хаалар. Оччоҕо дьыбардаах салгыҥҥа оҕо саҥата ньамалаһарга дылы гынар. Арыт ыас хараҥа түүн үөһүгэр ырыа ылдьаа төҥүргэһэ да хаалбатах өтөҕүн оннун диэки олоҥхо доллоһуйар, айыы бухатыыра абааһы уолунуун охсуһан силиктэһэллэр. Арыт Даарыйалаах Сиидэр илэ-чахчы күлсэ-күлсэ балаҕаннарын тула эккирэтиһэ оонньууллар. Хаһааҥҥы эрэ курдук олох минньигэс умсулҕаныгар умсаахтыы, уураһа-уураһа уһун түүннэри атаараллар. Оччоҕо туох барыта намылыйан, наскыйан, уһаан-кэҥээн хаалар. Кинилэр иннилэринэ манна ким да төрөөн-ууһаан сылдьыбатаҕыныы утары дьоллорунан дуоһуйа олох олороллор. Адьас былыр үйэтээҕитэ иҥэн-сүтэн симэлийбит саҥа-иҥэ хатан күлүү дьэ кэлэн хаттаан дуораһыйара эмиэ баарга дылы. Оттон сэргэ уруккутунуу көнөн, эмэҕирбит умнаһа кииллийэн кэлэргэ дылы гынар уонна сонно ааттаах аттар күндү көнтөстөрүн эрийэ тутан турар курдук сананан ылар. Онтон эмиэ өрүкүйбүт, сөҥөрүнүү саас-сааһын булан барыта орун-оннугар дьаарыстанан дьапталлан хаалар, эмиэ иччитэх алаас ортотугар тулаайах сэргэ соҕотоҕун иҥнэри түһэн туран быдан үйэлэри кытары барсыбыт урукку олоҕун туһунан түүл түһүүр дуу, санаа саныыр дуу, хаһан эрэ эттээх киилэ уҥуохтаах көнөтө кини буолан ыыс араҕас арыынан сыанан аллан сирдээҕи сииги таммаҕа сыһыарбакка киэбирэ турбуттааҕа. Хаһан эрэ бэрт өрдөөҕүтэ дуу, отой өтөрдөөҥүтэ дуу, ол арҕаалыыр айан суолунан Сиидэр уол Даарыйа кыыһы сүгүннэрэн аҕалбыта. Ханан да эбирэ, толбоно суох үүт маҥан атыгар кыыһын олордон баран бэйэтэ тэһиинин тутан сэргэстэһэ хааман тугу эрэ олус минньигэһи кэпсэтэ-кэпсэтэ уонна күлсэн кэбиһэ-кэбиһэ чугаһаан испиттэрэ. Ону ол бэлиэ түгэни манна мустубут иккиэннэрин чугас аймах-билэ дьоно-сэргэтэ аан дойду буката бука барыта олус сэргээн одуулаан турбуттара баара. Оттон Сиидэр уол сэргэҕэ чуо кэлэн оһуордаах тэһиини туомтуу тардыбыта, Дарья кыыс сэргэ төрдүттэн киниэхэ анаан тэлгэтиллибит күөх от үрдүнэн оһуордаах этэрбэһин төбөтүнэн үктэнэр-үктэммэт дугулдьуйан ити балаҕан иһигэр киирэн хаалбыта. Бээ-бээ, хайдах-хайдах этэй, суох-суох, оннук судургу буолбатаҕа, ыраахтан туох барыта дьэҥкэрэр үгэһинэн токур суол көнөн, ыйыллыбыт сөллөн көстөр баҕайы. Даайалаах Сиидэр маҥнай оччоҕо саҥа холбоспут эдэр ыалга Ылдьаалаахха көрсүбүттэрэ, Даайа эдьиийигэр күүлэйдии кэлбит этэ, оттон Сиидэр Ылдьаалыын оҕо эрдэхтэриттэн биир алааска үөскээбит атастыылар. Чугас эргин ыччат мустан ол түүнү эргитэн оһуохайдаан, оонньоон туораабыттара, Даайалаах Сиидэри маҥнай бэйэлэринээҕэр туора дьон атылыы көрбүттэрэ. Сиидэр оччоттон көһүүн киһини ытаһа, Ылдьаа обургу дьэргэлдьитэн тулутуо дуо, ол саас мантан икки көс көстөөх Үүттүгэннээх диэн Кэҥкэмэ үрдүгэр турар алааска Даайа дьонугар тиийэн илии охсуһуннарбыттара. Ол кэпсэтии кэнниттэн оччотооҕу сиэр быһыытынан Сиидэр кыыс Сиидэр кыыс дьонугар үс сыл үлэлээн эрэ баран биирдэ Даайатын сүгүннэрэн аҕалбыта. Ол кэлэр олоҕу кэрэһэлии түстүүр, бэлэмнэнэр дьоллоох сыллар этилэр. Сиидэр мас кэрдэн тиэтэйбэккэ уһун үйэлээх буоллун диэн кичэйэн куурдан-хатаран үһүс сылыгар бу Орто Сурт алааска хотонноох балаҕан, ампаар, күрүө-хаһаа туттубута, Ылдьаа буоллаҕына үс сыл чочуйан доҕорун тэлгэһэтигэр сэргэ туруорбута. Аан бастаан Даарыйалаах Сиидэр сытар сирдэрин таһынааҕы былларааттарга маҥнайгы ньургуһуннар быктылар. Өр буолбата, алаас иһэ бүтүннүүтэ араҕас сибэккинэн күлүбүрэйэ түстэ. Оттон халыҥ хомурахтар билигин да уулла иликтэр, сир уорҕата дөксө да тоҥ, күөл мууһа саҥа сайан эрэр, хайдах даҕаны санааҕа баппат олох күүһүн иҥэриммит барахсаттар. Ол да иһин саха кутун тутан эрдэхтэрэ. Улахан тураҕас сүүлэ киирэн кыыла тура сылдьар. Үөрүн күөйэн тэлгэһэҕэ аҕалан дьохсооттуу тула сүүрэр. Суо суос бэринэрдии кырыктаахтык кистээн дьырылатар, тыбыыран барылатар, иҥэрсийэн ылбахтыыр. Ити күөл уҥуор бэйэтин үөрүн кытары мэччийэ сылдьар хара атыырга уорун кылынын биллэрэн суос бэринэр быһыыта. Сэргэ бэйэтин үллэр үйэтигэр эҥин диэн бэйэлээх сылгы талыытын тэһиини тутта ини, туппата ини, оҕолоор, оччоҕо уһун суоллар оһо иликтэринэ айан дьоно элбэх да этилэр. Сылгылар барахсаттар кыһыннары-сайыннары һырсан ахан, һырсан ахын, бу алаастарга тугу барытын кинилэр аҕалаллар ээ, күн айыы сүөһүлэрэ. Биирдэ Кэбээйилиир аартыктан дьоҕус хосуопка ыарҕалаах, арай ыраахтан көрдөхтөрүнэ муус маҥан сылгы ойон тахсан, сэргэ таһыгар чуо кэлэн хорус гынан сарсыардааҥҥы дьыбардаах салгыҥҥа үрүҥ туманынан сурдурҕаччы тыына турбута. Сиидэр тэлгэһэҕэ мас мастыы туран утары кэлэн көнтөһү сэргэҕэ туомтуу баайбыта, сыарҕаттан туран эрэр оҕонньорго утары тиийэн дорооболоспута. «Уоһук кырдьаҕас эбиккин дуу, дорообо, ханналаан иһэҕин, аккын илиһиннэрбиккин ээ?» Дорообо иһиидэр, ат илистэрэ кэмнээх буолуо дуо, бу түүн үөһүттэн Кэбээйиттэн тэппит атаҕын кубулуппакка аҕалла. Тыый, доҕоор, ама дуу, бүтүн түөрт күннүк сири дуо? Хатамматах киһи буоллум иһиидэр, били көрдөр хараҕым дьүккэтэ суос-соҕотох эрэлбин илдьэ сылдьар оҕом соҕуруу улахан үөрэҕи бүтэрэн кэлэн саҥа үлэлээн испитэ баара, ол киһим атаһыттан бэҕэһээ миэхэ илдьит кэллэ. Уола хааннаах сэлликкэ ылларан уһугулаан сытар, ону кыахтаах буоллаҕына төрүт буорун буллардын диэн. Ону истэн дьэ бу аймаһыйан иһэбин, Сиидээр, туох истиэ, туох көрүө баарай? Алдьархай да буолар эбиит, диэхтээбитэ Сиидэр. Хаһан да хайыаҥый, дьылҕа хаан ыйааҕын ытаан-соҥоон төлөрүппүт суох, биири санаатаҕыҥ дии, дьиэҕэ киирэн һынньан, акка кыһаллыма, мин көрүөм, киэһэҥҥэ диэри уоскутан наҕылыччы хабыалатан аастаххына сатанар. Оннук, түөртүүр ааһыта аттаныам, хонукпар Дьокуускайы булларбын сөп этэ, атым тиэрдэр ини, аны хонноҕо аһылыннаҕа. Оо, Оксиэ, билигин да Дьокуускай эбэ хотуҥҥа диэри сүүрбэччэҕэ чугаһыыр көс. Уоһук оҕонньор дьиэҕэ киирбитин кэннэ Сиидэр аты булгуппута сэрэниин-сэрэнэн үтүлүктээх илиитинэн сууралаан муннугар кыламаныгар чопчулаһа тоҥмут мууһу ыраастаабыта, хаста да кичэйэн кырыатаабыта да, ат барахсан ис-иһиттэн итийбитэ-кутуйбута бэрдиттэн буолуо, сотору эмиэ кырыаран туртайан кэлэрэ. Оо, улуу сылгы барахсан быһыылыын-майгылыын хайдах эрэ киһиэхэ атылыы, киһилии өйдөөх буолар эбит этэ. Икки чаккырыас хараҕын муҥунан көрөн, сүүһүн сэргэҕэ өйөөн, ис-иһиттэн дириҥник эҥсэн өрүтэ тыыммахтыы турара баара. Ханна эрэ модун сүрэх тиҥиргэччи тэбэрэ, сэргэ тоҥ кутугар иҥэрэ. Хаарыан да ыһылгы, дьэ дьөһөгөй оҕото эбиккин диэн ботугураабыта Сиидэр сойон эрэр ат сиэлин тарыы туран, алыс уйуһуйан кирсигин быһан оҕонньор эрэйдээҕи аһыыттан аһыытыттан-абатыттан мэй-тэй барбыт сордооҕу суолга эрэйдии сылдьаайаҕын. Түбэлтэтигэр эбитэ дуу, арай онно ол улуу сылгы барахсан киһилии кэпсэтэрдии баһын быһа эргистэ-эргистэ сүр кырыктаахтык табыыран барылаттаҕа үһү. Кэбиһиий доҕоор, өһүргүнүмээрий, мин ити үтүөнү баҕарбычча өскүөр үтүн сэрэтэн этэбин, Сиидэр сонньуйбута. Балачча хойутаан, түөрт туйаҕар чопчулаһа тоҥмут иһэхтэрин турута сынньан баран, күөлгэ киллэрэн уулатан таһаарбыта, онтон кыбыыттан от киэнэ күөҕүн, сүмэһиннээҕин таһааран мааллаан аһаппыта. Түөртүүр саҕана Уоһук оҕонньор алтахтаан тахсан Сиидэр көлүйэн биэрбит сыарҕатыгар олорон муоһатын туппута. Этэҥҥэ ыһыртахпына сарсын киэһэ кэлэн хонон ааһыахпыт диэбитэ. Сарсыныгар муус устардааҕы күн саҕахха түһэн кытара кыыһыыта бу айаннатан халыһытан кэлбиттэрэ. Кыаммат буолбут нэһиилэ тыына эрэ сурдургуу сүүнэ бөрө саҕынньахха сууламмыт киһини Сиидэр дьиэҕэ көтөҕөн киллэрбитэ. Сиидэр сонно төттөрү тахсан, аты булгутан баран бэри диэн бэккиһээн кэтэҕин тарбана турбута. Киһи эрэ итэҕэйиэ суоҕун курдуга, сылгыта ханан да иччэ айаннаабыт чинчи уһуоҕа, түүтэ кубус кураанаҕа, сирэйэ хара чэмэлкэй бэйэлээҕэ. Арай муннугар уонна түүн үүнүн тиэрбэстэригэр тыына хааннаах сыраанын кытары кытархай муус буолан чопчулаһа тоҥмут этэ. Арааһа оҕонньор ата алыс халыһыйдаҕына муоһатын тарда испит быһыылааҕа. Ол түүн дьиэлээхтэр харахтарын симпэккэ хоммуттара Даарыйа ыарыһаҕы биэбэйдэһэн, Сиидэр киирэ-тахса аты көрөн-харайан, түүнү эргитэн көмүлүөк оһох үөлэһинэн сулустаах халлааҥҥа ахса биллибэт кыым түүтэх-түүтэх ыһыахтаммыта. Халлаан сулуһа онтон элбээбитэ биллибэтэҕэ. Сарсыарда ыраах Дьааҥы кэтэхтэрэ, тэтэрэ кыыһыыта айанньыттар суолга турбуттара. Улуу сылгы сытыы туйаҕын тыаһа дьыбардаах салгыҥҥа чыбыгырайан ырааттар ыраатан сүтэн хаалбыта. Саас кэлиитэ улуу өрүс бидилгэннээх сүүрүгүн курдук аан дойдуну бүтүннүүтүн күөгэс гына көтөҕөн ылан ханна эрэ тиэтэйэ-саарайа дьулурутта. Уһун кыһын устата таалан тааһыра тоҥон турбут сэргэ тулата эмиэ тыллыы, көҕөрүү алыбыгар ылларан түбүгүрэ түстэ. Сир ийэ барахсан сыыйа ирэн истэҕин аайы олох имэҥинэн оргуйар. Оо, бу кэрэҕэ, бу умсулҕаҥҥа көҕөрбөт да аналлаах көҕөрүөх айылаах уһуун-уһун умнастааҕа, күн уоҕун иҥэринэр сигири хойуу лабаалардааҕа, сир ийэ сүмэһини ыймахтыыр силистэрдээҕэ буоллар ньии, кини хаһытталаны хаппыт умнаһынан олох сүмэһини кыйара кыынньыбатаҕа ыраатта даҕаны, тыалга биэтэҥнээн көһүйбүт умнаһын хамнаппатаҕа эмиэ күтүр өр буолла. Ол аны ымсыылаах олох дьоллоох кэмэ аастаҕа, ону төннөрбөккүн, буолбут буоллун, ааспыт аастын, аны кэлэн аһыйыа суох. Сиккиэр барахсан, оо, уһун сордоох, киҥкир күөх халлаан маныыһыта буолан, үлэтин-хамнаһын үгэнэ тохтоомоор чыпчылҕаҥҥа да уоскулаҥы билбэккэ, кута-сүрэ суох кураанаҕынан куугунуу кутулла сылдьаар диэн кырыыстаах кыраабытын курдук түбэспит сордоох. Үүт маҥан сылгылар курдук үөр былыттары төттөрү-таары үүртэлиир, күөх сыһыылары илгэлээх ардаҕынан ибиирэр, ыанньык былыттары мэччитэр, сиккиэр эрэйдээх түбүгэ элбэҕэ диибин диэн, мин курдук хам сааллан туран аан дойдуну аҥардастыы анаарара баарай, кини наар оҥоро, үлэлии-хамсыы, көрдүү сатыы сылдьаахтыыр буоллаҕа. Барахсан. Бээ-бээ, туох туохтан, хантан саҕаланна этэй? Бээ, бээ, саҕаланыы хайдах саҕаламмытай? Саҕаланыы диэн тугуй? Төрдө-төбөтө ханнаный, хайдаҕый, ханныгын, аан маҥнай туох ханнык этэй? Киниттэн кини бэйэтин билинэн күн сирин көрүөҕүттэн дуо? Бу орто сурт алаас эргийэр киинэ ытык сэргэтэ буолуоҕуттан дуу? Биитэр били Сиидэр уол Даарыйа кыыһы сүгүннэрэн аҕалан бу дойдуну иччилиэхтэриттэн ыла дуу? Баҕар ыччаттар хааннаах кыргыска барбыт хара күннэриттэн буолаарай? Эбэтэр букатыннаахтык тулаайахсыйан, иччитэ суох соҕотоҕун иҥнэри түһэн хаалыаҕыттан дуу? Туох-туохтан, хайа хантан саҕаланан тугунан түмүктэммитэ биллибэккэ барыта буккуллан-бутуллан, мүччөкөлөһөн мөчөкөлөһөн баран ыйыллан хаалбыкка дылы. Бээ-бээ, туохтан саҕаланна этэй ол бастакы олох? Сэргэ буолуон иннинэ кини мас киэнэ көнөтө, киилэ, чэгиэнэ тиит, оол-ол тумул тыаҕа үүнэн турбута. Өссө ол иннинэ кини аарыма кырдьаҕас тиит туорааҕа сир ийэ сылаас хоонньугар сытан уохтаах сүмэһининэн утахтанан тыын киллэрэн хамсаан кэлбитэ. Онтон хас эмэ хос кур көтөҕө дьапталҕатын өрө сүгэн тахсан күн аннын өҥөйөн көрбүтэ. Оо, оннооҕу сырдыгын, аһаҕаһын, киэҥин-куоҥун, көҥүлүн, кыракый үнүгэсчээн сир ийэттэн тирэнэ-тирэнэ күн диэки таласпыта. Сонно кини ити билиҥҥи доҕоро сиккиэр тыал обургу сирилээн кэлэн тумул тыатын бүтүннүү куугунаппыта, тугу эрэ көрдүүр курдук хас оту-маһы ааҕа сиксийбитэ, онтон кинини булаат оччоттон баччааҥҥа диэри илдьэ сылдьар омунунан саҥа аллайбыта: «Тыый, көр эрэ, көр эрэ буол буллахпын, үнүгэсчээн тахсыбыт, эҕэрдэ эйиэхэ саҥа Масчаан диэн суугунаабыта уонна кууспалаан имитэ-хомута салыбыраппыта. Эҕэрдэ, оттон эн кимҥиний, тоҕо көстүбэккэ эрэ миигин дьиибэйдиигиний? Мин сиккиэр тыалбын, үнүгэсчээн. Мин көнүгүм суох буоламмын көстүбэппин. Бэйэлээх бэйэм сэбэрэбин, сүрбүн-куппун сүтэрэн, ону көрдүү сылдьабын. Ол иһин эйигин булан ыллым. Эн биһи доҕордуу буолуохпутун сөп да? Сөп. Чэ, мин бардым, тиэтэйдим, кытат, улаат. Чэ, мин эмиэ көрдүү бардым. Ол мин аналым. Оттон эн аналгын кэтэс, аналыҥ иннигэр көрсүөххэ диэри үнүгэсчээн, диэт ханна эрэ суугунуу турбута. Сир ийэ туох да киирбэт ньим курдук сып-сылаас ип-итии уорҕатыгар холоотоххо, оо, ымсыылаах күн аннын кубулҕата дьибэлгэтэ атаана мөҥүөнэ олус эбит. Арыт субу уулларан кэбиһиэхтии тапталынан, дьолунан угуттуур, наар үөрүү, көҕөрүү, үүнүү, чэлгийии. Оттон арыт урут бэйэтэ хатаҕалыы-хатаҕалыы бэлэхтээбитин соҕотохто суйдуу тардан ылар, кумалыыр уонна бытарҕан тымныы ытарчатынан дөйүөххэр диэри ыга тутар, ыбылы ылар. Ити элбэх эрэйи моһолу барытын туораан, сүүнэ тиит буола үүнэн, дьылыгырһан, дьылыгырайан, киил киппэ бэйэлэнэн тахсыбыта. Уһун кыһыннар хабар тымныыларын тулуйан туораабыт кэннэ сааскы үөрүү, сыл аайы саҥалыы тыллыы, сайыҥҥы ситии-ханыы өрөгөйө, күһүҥҥү торолуйуу, туолуу дьоло. Ол барыта хаста-хаста хатыламмытай да, салгытыаҕынааҕар сырыы аайы сытыырхайан, саҥатыйан, минньийэн испитэ ээ. Ол бастакы олох хас Ол бастакы олох хас кураанын, угутун, өксүүнүн бэлиэтэ барыта ааҕа эккэр-хааҥҥар иҥэн, хаппаргар хатанан, сир ийэ симэһинин ыймахтыыр, ахса биллибэт саҥа куолай, саҥаттан саҥа утах буолан умнаһын тухары сомоҕолоһо тылбыллара. Онтон кини сыл ахсын ордук чиҥээн, модьураан, үрдүк ордук үрдээн кыаҕыран иһэрэ. Сирдээҕи олоххо туох да мээнэ ааһан-араҕан суола суох сүтэн хаалбат курдук, барыта санаа, ахтылҕан буолан саас-сааһынан дьапталлан хаалан иһэргэ дылы. Биирдэ Дарьялаах маҥнай холбостохторун күһүн Сиидэр сарсыарда кэлиэх буолан болдьоон бултуу баран баран мэлийэн хаалбыттааҕа. Бастакы уолҕамчы санааҕа тэптэрэн оо, Дарья барахсан оннооҕу Оннооҕу кэтэспитин, оннооҕу тулуйбакка-тэһийбэккэ муҥнаммытын, уһун күнү быһа, уһун киэһээни быһа кэтэспитин кэнниттэн күһүҥҥү ыас хараҥа түүн саба барыйан кэлбитэ. Оо, кэм-кэрдии обургу кубулҕата-дьибилгэтэ сүүрүкэтиэн, Дарья барахсан ол сиккиэргэ илигирии мөхсөр хахыйах курдук сири синньигэс Дьыры дылыгыр бэйэтэ бүттүүн кулгаах иччитэ буолан, ыас хара түүнү иһиллии, кэтэһэ турара бу баарга дылы. Дьикти баҕайы, ол түүн кини хайдах эрэ эт этэ көһүйүөр диэри ис-иһиттэн иччилээхтик кэтэһээхтээбитэ, кэнэҕэски дьылҕатын биттэммит курдук. Онтон түүн үөһэ лаппа ааһыыта дьэ, кэмниэ кэнэҕэс Сиидэр быста ыран кэлбитэ ээ, Оччотооҕу кинилэр үөрүүлэрэ туохха тэҥнэһиэй, кэрэ да түүн этэ. Кинилэр улахан уоллара Ньукуу сордоох ол дьоллоох түүн саҕыллыбыта. Ол түүн утуйбатахтара. Халлаан суһуктуйуута саҥа туймаарыйа нухарыйан эрдэхтэринэ, ынахтара маҥыраһан, сылгылара кистэһэн иккиэн ойон турбуттара. Сибэкки сииги илистэрин илгистэринии кинилэр сылааны элээни соччо сыһыарбат этилэр. Күнү быһа сүөһү-ас түбүгэр сылдьан биирдэ эмит хардарыта көрсөн мичээрдэһэн кэбиһэллэрэ минньигэһиин. Аны санаатахха Даарыйалаах Сиидэр олохторугар элбэх да сытыы үөрүү чыпчылҕаннара бааллара ээ. Иккиэн олус да дириҥник, ис сүрэхтэриттэн долгуйан туран сатаан үөрэллэр эбит. Арҕаалыыр аартык төрдүгэр халыҥ хомурах анныттан сытар хара таас таҕыста, мэйии курдук былларыттыбыт ньууругар муох үүммүтэ кытарымтыйар. Уонча сыллааҕыта от тиэйээччи уол алҕас ити тааска тракторын уллуҥун алдьатан турар. Онтон сылтаан уонна от-мас тиэйэргэ икки өттүттэн суон чөҥөчөктөөх эргэ аартыгы кыраһырҕатан хаҥас диэки кыра мастаах Кирбээги батыһа саҥа суол солонон тураллар, онтон бэттэх эргэ айан суола мас саба үүнэн бүтэйэ оһон эрэр. Аны бу эргин тыа маһын кэрдэн бүтэриэхтэриттэн уонна оттуур ходуһатын хаалларыахтарыттан ити да суоллара соччо өҥөйбөтө, өҥүйбэтэ. Тыа саҕатынан сиккиэр суугунаата. «Һук, бу тугуй, ээ, сытар хара таас эбиккин дуу, хайа таас, мэйии Таас мэйии хайдах ытаҕын? Сытарым курдук ытабын, эн ааһа тур. Оо, сордоох, хараара сытыйан баран эмиэ киэбирэ сыттаҕын көр. Ынах ханныгар дылы быраҕылла сытан. Бар-бар, ол атаскар тиийэн сэлэс, муҥур үйэҕити муҥурдуургут чугаһаатаҕа. Ээ, били маа бэйэлээх таас хайа сытарын көр. Бүт-бүт, син биир хаалары кураанаҕынан куугунаама. Наһаалаан эрэҕин, эн да анныгар уу халыйыа. Оо, эрэйдээҕи, били кыһын оройугар тосту тоҥон түспүт өкөгөр тиит мутуга эмиэ ирэн, кэм кэлбитигэр күөх киистэлэрэ өрө анньан тиийэн кэллилэр. Тостубутун билбэт муҥа буоллаҕа дуу, буолуо дуу, Ылдьаа алааһын диэки баара-суоҕа үһүөйэх кэҕэ солбуһа сылдьан, түүнү эргиччи эт да эт, дьэ, кэрээбэт барахсаттар. Ырыаһыт киһи олоҕун билэн, Анаан болдьоспут курдук баччаҕа сыллата итиннэ мустан түһүлгэлииргэ дылылар. Киҥкиниир киэҥ халлаан обургу эмиэ түүн аайы инчэҕэй эттээҕи тулуппат үлүгэрдээх эҥин эгэлгэ уон араас өҥүнэн тэбис-тэҥҥэ суһумнуу дьиримниир. Ити ханна эрэ көстүбэт дойдутугар угуйар, уккуйар уххана. Ол алыптаах дуу, абааһылаах дуу сиргэ суох суһуму уһуннук одуулаатахха, күннээххэ көстөр күөх унаар орто туруу бараан дойдуҥ өҥө-дьүһүнэ өлөн, үтүгэн түгэҕинэй өлбөөдүйэн, уйгулаах да олоҕуҥ улугурбукка дылы буолан көстөр. Ырыа Ылдьаа дьоллоох Соннук адьарай аймаҕын алдьатыылаах албын санаатыгар бас бэринэн, көстүбэт дойдутугар курдары таттараахтаабыта: «Сиидэр, Сиидэр, кэл манна, буллум, бу турар эбит!» Ырыа Ылдьаа чуор куолаһынан өй дуораана иилэ хабан ылан, илин арҕаа тыалар саҕаларын диэки илдьэ бара турда: «Окси, үтүөкэн да мас!» Сиидэр иһириктэн тахсан көрөн саҥа аллайбыта: «Мин быйыл дьиэм маһын кэрдэрбэр манна сүүстэ ырыттым, хайаан өйдөөн көрбөтөхпүнүй? Уус Харах диэн ити буоллаҕа. Мин дөксө иллэрээ сыллааҕыта муҥха үтүмэҕэр мас көрдүү сылдьан бу тиити сэргэ маһа буолсу диэн бэлиэтии көрбүтүм. Эн өйдүүрүҥ бэрт дии. Өйдөөмүнэ, маһы кытары кэпсэппэхтээн төннөөр дэппит киһи буоллаҕым эбээт, ырыа күлбүтэ. Дьылыгыратан түһэн киһи көрдөр көрөн тутуох үтүөкэннээх диир эбит, хаарыан мас. Кэбис инньэ диэн баара дуо, Ырыа Ылдьаа Сиидэри саба саҥаран кэбиспитэ. Мин буоллар мас анала, оттон мин курдук уус киһи илиитигэр киирэн ытык малга кубулуйуу мас дьоло буолуо ээ. Итинник кэпсэтэн баран ытыстарыгар силлэнэн, өттүктэригэр суураланаат, тиит икки өттүттэн олуктуу кэрдэн охторон түһэрбиттэрэ. Сыалдьалаан, мутугун солоон, чыпчаалын быһан баран, хатыс өтүүнэн быалаан Сиидэр суос-соҕотох бас билэр баайынан Дьаҕыллаах диэн таһаҕасчыт атынан бу манна ньылбы состорон киллэрбиттэрэ. Онтон атахтарга туруоран, сааһа көнөтүн сөбүлээн, хаптаһын гына ытаһанан хайыталаабыттара. Ол хаптаһыннартан кэлин туох-туох оҥоһуллубатаҕай, саамай бастыҥын таҥара маһа, ол-бу мал-сал уурар долбуур гыммыттара, онтон ордуга туох түбэһэринэн араас туһаҕа турбута: күрдьэх, халҕан, хотоҥҥо долборук, ампаарга мээккэ бурдук холбуйата, оһох ураата, төгүрүк остуол. Сэргэни Ырыа Ылдьаа үс төгүрүк сылы быһа таҥастаан, эллээн чочуйбута, саас күөх от бытыгыраан эрдэҕинэ сэргэ ыһыаҕа диэн анал малааһын тэрийэн, алгыс алҕаан, күүстээх тыллар этэн, көмүс манньыат үрдүгэр үктэннэрбиттэрэ. Сэргэҕэ аан бастаан дьаҕыллаах бааллыбыта. Барахсан туһугар эмиэ кэпсээҥҥэ киирбит үтүө сылгы этэ. Били сааскы ылааҥыга көстөн ылбыт күөх хайалар уҥуордарыгар үгүс таһаҕаһы тиэрдэн турар. Сиидэри үчүгэй аттааҕын, бэйэтэ да сырыыны мэһиини лаппа кыайарын иһин өрүү таһаҕасчытынан аныыллара. Оо, онно эҥин диэн оһоллоох-моһоллоох түбэлэри, кыһыннары сүүрүгүрэр үрэхтэри, муус килиэ дьайыҥнаах хайалар арҕастарын дабайаллара үһү. Дьаҕыллаах бэйэтигэр анаан оҥорбут сүүнэ улахан силис сыарҕатыгар таһаҕас бөҕөнү тардан истэҕинэ, хайа эмит сылгы алдьаннаҕына, эчэйдэҕинэ ол таһаҕаһы эбии ууран биэрэллэрэ үһү. Иччитин кытары киһилии эрэ кэпсэппэт, оннук өйдөһөллөрө. Ыраах айаҥҥа сылдьан сылгы мөҕөрө, уйуһуйара, бугуйара ханна барыай, арай онно дьаҕыллаах дьаҕырыйардыы иҥэрсийдэр эрэ тута сыһыйа көнө түһэллэрэ үһү. Ол аата сылгылар эмиэ син дьон курдук сүр баттатар, бас туттар эбит буоллахтара. Ырыа Ылдьаа доҕорун атыгар наһаа ымсыырара. Биллэн турар, кини аттааҕар ордук аакка-суолга баҕарара. Ааттаах ат туһунан сурах бастыҥ сонун буолан киэҥ сирдэринэн тарҕанан эҥин диэн чиэски түбэлэргэ кытары тиийэрэ. Дэлэҕэ Сиидэри атынан ээ, били, дьаҕыллаах иччитэ диэн билиэхтэрэ дуо? Ылдьаа саҥа туран эрэр кэмигэр дөксө ырыа диэн аата иҥэ, уҥуоҕа кытаата илигинэ биир үүт кэрэ соноҕостоно сылдьыбыта. Онтон кэлин ситиитин-хотуутун саҕана атаҕынан сылгы киэнэ мааныта буолуоҕун, Сунтаар түгэҕинэн эргийэн кэлэн иһэн Сиинэ ааттаах хаартыһыттарыгар сүүттэрэн кэбиһэн турар. Хор, онно атын икки төгүл хобуруччу мүлчү тутан баран көмүс ыҥыырын кытары утуйар таҥаһын эбэн туруоран төннөрбүтэ үһү уонна үсүһүгэр тиийэн дьэ букатыннаахтык малыйан турар бэйэтинэн эрэ хаалбыта. Онтон бэттэх ырыа дьааҕа үчүгэй сылгы турбатаҕа. Күлэр эмэгэтэ мичик гынан аатын билбэт буола байбыт кэмигэр соруйан сураһан ааттаах аттары атыылаһа сылдьыбыта, кини илиитигэр киирдэллэр эрэ дэҥҥэ оһолго түбэһэн эбэтэр эҥин араас сылгы дьаҕар дьаҥар дьаһаҕар ылларан төгүрүк сыл иһигэр буос бээгэй буолан хаалаллара. Оо, дьэ бу иһийэн түһэн чуумпутун, чуҥкугун, бээ-бээ ханна эрэ айан киһитэ баар буолуохтаах этэ. Бу манна таарыйбатаҕа ыраатта даҕаны. Ханна, хайа суоллара хайан, хайдах-туох сырыттаҕай? Сындалҕаннаах уһун айантан сылайдаҕа, ата даҕаны илиһиннэҕэ буолуо. Бачча үлүгэр манна мэлийэн хааллаҕай? Ханна мэлийэн хааллаҕай? Айан киһитэ барахсан кэлэрэ, оо, кэрэ да этэ ээ. Аан маҥнай ала-чуо киниэхэ супту хаамтаран кэлэн, атын көнтөһүн туомтуу тардан туттаран кэбиһэрэ, ыалдьыт сыдьыыта үрдүк үөрүү, сэргэхсийии, ыалдьыттарга бастыҥ олох, бастыҥ ас-үөл, ыалдьыт ата анал мааныланар, ат сүмэһин, от сүмэһиннээҕин сиир. Айан киһитэ барахсан Сиккиэр тыал аргыстанан, сылгы үтүөтэ миҥэлэнэн ханна хайа эрэ суоллары батан эрдэҕэ. Хайа дьоллоох алаастарга хонон-өрөөн, хайа дьоллоох сэргэлэргэ атын баайан эрдэҕэй. Эчи хаарыаныы. Биир күн икки сылгы чыычааҕа кэлэн тырып-ирип бөҕөнү түһэрэн алааһы барытын аймаатылар, олохтоох дойдуларыгар кэлбит быһыынан алаастарын эргийэ көттүлэр, сэргэ үрдүгэр сэргэстэһэн олорон бэрт өр кэпсэтэн чабыгырастылар. Онтон балаҕаннарын иһигэр таҥара холоругун долбууругар былырыыҥҥы уйаларын сөргүтэн оҥостубутунан бардылар. Иччитэх өтөх сэргэхсийэ түһэргэ дылы гынна. Сылгы чыычаахтара барахсаттар сарсыардаттан быһа чохчоҥноһон түү от сыатын булан аҕалан уйаларын оҥостон түбүгүрээхтииллэр. Бараххаттар син дойду оҥостон хайа эрэ кый бырах ыраахтан ахтан-санаан сыл сыллата кэлэн эрдэхтэрэ. Өр буолла ээ олохсуйбуттара Ити балаҕан тутуллуоҕуттан, бастаан иччилэрэ тыыннаахтарына үөһэ турба төрдүгэр уйаланаллара, кэлин иччитэхсийбитин кэннэ иһирдьэ көспүттэрэ. Кэбис ханныгын да иһин бу син ыччаттаах, дьоллоох алаас. Ыччаттар баар эрэ буоллуннар, этэҥҥэ эрэ сырыттыннар. Кинилэр да баар буоланнар дэҥ кэлбит-барбыт эрэ барыта аныаха диэри бу Били Суртаахаптар алаастара диэн билэн эрдэхтэрэ. Аата-суола суох иччилээх алааска кубулуйуу баар, кырыыска туруу кэриэтэ кытаанах анал. Ити балаҕаҥҥа сылы сыллата биэс уол оҕо төрөөбүтэ. Ол аайы үөрүү-көтүү, оҕо туһугар түбүгүрүү, хара сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри наар оҕо бодьууһа, наар оҕо туһа. Маҥнай Ньукуу, онтон Миитээ, үһүстэрэ Баһылай саҥа хааман иһэн иһинэн таарымталанан иккиэйэх хонон хаалаахтаабыта. Онтон кэһэйэн абааһыны муннараары саха үгэһинэн төрдүстэрин уонна бэһистэрин Кыра Ньукуу, Кыра Миитээ диэн ааттаабыттара. Бары сырыы ыһыллатааҕы буолан эгил-тэгил улаатан молоруһан тахсыбыттара. Уол оҕо барахсан уһуктаах, уһуктаах курдук бойборун көтөҕүөҕүттэн наар алдьатар-кээһэтэр сыдьыннаттаах. Ол омос көрдөххө эрэ оннук. Дьиҥэр кини ол айар икки, араҥаччылыыр икки аналыгар бэлэмнэнэр быһыыта. Уолаттар булгунньахтарын өрө-таҥнары кылыйаллара, ох саанан күөллэрин уҥуор-маҥаар ытыалыы оонньууллара, күтэрдээн алаастарын тоҕо сүргүйэллэрэ. Кэлин улаатан баран булт бөҕөнү бултаан дьоннорун үөрдэллэрэ, кинилэр кыайбатах-хоппотох үлэлэрэ суоҕа, барыта аҥардастыы бэрт курдуга. Оҕонньор эрэйдээх оҕолоро саҥа туран эрдэхтэринэ эрдэ өлөн хаалан, өссө ону оччо билбэтэҕэ. Оттон эмээхсин онтон эмиэ да үөрэрэ, эмиэ да дьиксинэрэ. Саха киһитэ олус таһынан барыыттан өрүү да дьаахханар. Хаһан баҕарар кырдьаҕас киһи оҕолорун, дьоллорун харыстаан улаханнык эппэккэ барытын кыччата, күлүктүү сатааччы. Туора дьон бырааттыы суртаахаптар дуу диэн айахтарын муҥунан аатырда саҥаралларын Даарыйа эмээхсин этин тириитин икки ардынан дьиксинэ истэрэ. Куһаҕан үчүгэйэ, үчүгэй куһаҕана суоҕа хатаммат, уол оҕо хото үөскээбит ууһугар үксүгэр дьол хараҕын уута да, аһыы хараҕын уута даҕаны өлгөм буолар эбит. Ити икки чыычаах Даарыйалаах Сиидэри санаталлар. Кинилэр эмиэ бу дойдуга букатын кэлбиттии, оо, үөрэн-көтөн да, ону-маны оҥостон түбүгүрэн биэрээхтииллэрэ. Маҥнай утаа балаҕаннарын сэргэлэрин тула иэс баайсан эккирэтиһэ сылдьалларын дьонноро көрөннөр өтөр-өтөр кытаанахтык буойаллара. Арыт ынах хомуйа диэн ааттаан баран баран мэлийэн хаалан төттөрү бэйэлэрин көрдөтөллөрө эмиэ баара. Оо, көрүлээн биэрээхтииллэрэ ээ бу дойдуга букатын кэлбиттии. Кэлин түспэтийэн да баран хардарыта аһылаас сыһыаннарын хойуппатахтара. Даарыйа аһаары намыын, нарын этэ, оттон Сиидэр наһаа уйан майгылааҕа. Сиидэр бултуу баран кэллэҕинэ булгу кэһии аҕалара, оттон Даарыйа эмиэ кинини хайаан да кэһиилээх көрсөрө. Кэһиибит диэн туох дуоннаах кэлиэй, үксүгэр собо тыла, арыылаах үрүмэ, сили эҥин буолара. Ол эрээри үйэлээх да үөрүү бэрт кыраттан үөскүүр. Кэтэһии. Күн-түүн ахсаабат, уҕараабат кэтэһии. Кэтэһэ туран кытары кэтэһэргэ дылыгын. Хос-хос мэҥэһик-мэҥэһик кэтэһии. Киҥкиниир киэҥ халлаан курдук кытыыта эҥэрэ түгэҕэ биллибэт кэтэһии. Хаһааҥҥыта эрэ ыраах дойдулартан кэлэр суоллар төрдүлэринээҕи аараан аартыктараны оһон, отунан-маһынан үүнэн эрэллэр. Ким да кэлбэт-барбат буола барыта бүөлэнэн хаалаары гынна дии, барыта бүтэн, сүтэн симэлийэн иһэр. Арай ол аайы кэтэһии соччонон улаатан, тыҥаан, ыйыллан иһэр. Итии да күн сыралыйар, сырайар, хас лабаа, хас умнас аайы саҥа үнүгэс сылыйан, сымнаан иһиттэн сүмэһининэн аллар. Халлаан биир кэм дэхси күөх урсунунан үрүҥ да үрүҥ былыттар оргууй налыһа усталлар. Кинилэри киэҥ халлаан маныыһыта сиккиэр, кыра бырааттарын кытары үүртэлиир, ханна эрэ мэччитэр быһыылаах. Былыттар арыт сылгылар курдук сиэллэрэ-кутуруктара субулла көтөллөр, арыт ыанньыйбыт ынахтардыы сириннэрин соһо нус-хаһа усталлар. Эҕэрдэ атаас, тураахтыыгын дуу? Эҕэрдэ. Турумуна ханна түһүөмүй? Барыах баҕа баар аххан да оҥоруу кытаанах. Эн тугу биллиҥ-көрдүҥ? Оччолоох уох, саас кэлбитин бэйэм билэҕин. Һуу, мин ырдым даҕаны муҥ хаатар чочумчаҕа тохтуу, уоскуйа түһэрим буоллар ньии, бэйэм да куу-хаа буолабын, арыт тугу көрдүүрбүн, ханна тоҕо көтөрбүн да араарбаппын быһыылаах. Эн кэм да кэтэһээхтиигин дуу? Кэтэһии да кэтэһэн ким кэтэһэн да ким да кэлбэт. Кэллэхтэринэ да хойутуу кэлиэхтэрэ. Эн тиэтэйимэ ээ, саас саҥа саҕаланна дии барыта иннибитигэр, тулуйуохха эрэ наада. Эн биһикки оннооҕор буолуох буомнары туораатыбыт, онон үтүө барыта иннибитигэр диэтэ сэргэ атаһын уоскутар быһыынан. Ээ, дьэ ким билэр, диэн сиккиэр эрэйдээх аат харата эрэ суугунаахтаата. Барыта иннибитигэр диигин да, онно бу киэҥ халлаан обургу иччитэх урсуннуу, унаар-мэнээр да буоллаҕына көҥүлээ. Эн биһикки иккиэн даҕаны хаһан эмит ити күөх далай түгэҕэр тиийэн симэлийиэхпит турдаҕа. Кэтэс кэтэһимэ, көрдөө-көрдөөмө, һин биир, һинэ биир. Һуу, хайыахпытый атаас, аны кэлэн хайыахпытый, сиргэ айыллыбыт аналбыт биир тулуйуу. Эн сатамматы суугунаама. Сөпкө этэҕин, эн үтүө санааҕыттан мин кураанах кутум сылыйан кэлэр. Ол иһин ыраахтан эн иҥнэйэн тураргын көрдөрбүн эрэ үөрэ түһэбин. Чэ, доҕоор, көрсүөххэ диэри, мин бардаҕым дии. Һуу. Былыттар үп-үрүҥ үүт маҥан былыттар көс биис сүөһүлэрин курдук кылбаһа уста турдулар, барахсаттар. Ити күөх унаар мэччирэнтэн ыанньыйан, сир ийэни илгэлээх ардаҕынан ибиириэхтэрэ турдаҕа. Тыый, бу отчуттарбыт тоҕо хойутаатылар? Кэлэр кэмнэр ааста, кэмнэрэ ааста дии, кэлимээри гыннахтара дуу? Тоҕо кэлиэ суохтаахтарый? Кэлэн оттуох этилэр дии. Ама быйыл эмиэ хотуур түспэккэ кур хэтиэнэҕинэн көрөн туруо дуо? Баҕар хойутаан да кэлиэхтэрэ. Кырдьаҕас сири умнабатахтара чахчы. Бэйэлэрэ да билэн эрдэхтэрэ эрээри, туохха эрэ тардылыннахтара. Эбэтэр сыллата талаах мас былдьаан ходуһа олус кыччаабытын мыыналлара дуу? Туох да суох, уу чуумпу. Арай чыычаахтар барахсаттар дьиэ иһигэр киирэллэр-тахсаллар, күнү уһукту бокуойу суох түбүгүрэллэр, уйа туттан олохторун оҥостоохтууллар. Бу күн аннынааҕы олох дьоло диэн барыта да маарыннаһарга дылы. Арыт санаатахха айылҕалыын, алаастыын, эргэлиин чыычаахтыын, киһилиин бука бары уон араас аналламмыт биир мас үөрэҕэстэрин курдукпут. Ити иччитэх балаҕаны иччилээбит сылгы чыычаахтара дьоннору санаталлар. Күнүс алаас үрдүнэн элиэ кэлэн халаахтаабытыгар иккиэн сирдэриттэн көҥөөн айдаан бөҕөнү түһэрэн кыйдаан кэбистилэр. Үкчү Хиидэрдээх Даарыйа куттара итикки чыычаахха көспүтүгэр дылы. Бэл туттардыын-хаптардыын хайдах эрэ олус маарынныыллар. Аҕа чыычаах сиидэрдии элбэх саҥалаах сэксэгэр, биир сиргэ таба олорбокко кэлэн баран өксөҥөлүүр, оттон ийэ чыычаах Даарыйалыы түс-бас холку. Курус да баҕайы, эчигийэ чуумпутуон Ханна эрэ ырыы-кыыраах сир-халлаан ыпсыытыгар мунан хаалбыт икки хараҕа суох дьол курдук иччитэ уонна сэргэтэ суох сылгылар сырсаллар. Ким эрэ ыҥырардыы уһуннук кистээн дьырылыталлар уонна туохтан эрэ ороһуйан бастарын быһа илгистэ-илгистэ тыбыыран барылыталлар. Сиэллэрэ кутуруктарын амалыһан эчи кэрэлэрин, Барахсаттарыы! Оо, муҥ саатар кини, кини да кэлбэтэ, айан киһитэ барахсан. Бачча үлүгэр ханна сүттэҕэй, ыраах хайалар аппаларын далбааннарын сыыйа сатаан баран, Оспут суоллар омооннорун сүтэрэн мунан хааллаҕа дуу, эрэйи көрөөхтөөтөҕө. Ол эрээри кэлэр ини, кэлиэ. Баҕар аны айаны кыайбатын билинэн биир эмит алааска олохсуйан хаалыа, ол эрээри айанньыт кута батарыа суоҕа, айанньыт дьоло суолга. Сэргэлэр уонна суоллар баалларын тухары айанньыт да өрүү эдэр, чэгиэн, өрүү баар буолуо. Бүгүн хойутаата, арааһа кэлимээри гынна. Күн ыраатта, им хомойбут курдук көҕөрө өстө. Аан дойду кэтэһэ сатаан-сатаан баран, сэниэтэ эстэн сылбата быстан оргууй аҕай иһийэн сытта. Бүгүҥҥү бүттэ, эрэл барыта харсыҥҥыга көстө. Харсын саҥа күн кылбайа тахсыа, ону кытары саҥа эрэл, саҥа кэтэһии саҕаланыа. Харсын баҕар, саҥа дьол кэлиэ, сиппэтэх силик ситэн, кэтэһиллибит кэлэн, итэҕэс барыта туолуо, муҥ дуоһуйунан, сор дьолунан солбуллар көмүс күнэ үүнүө. Харсын. Дарья үрэх толоонуттан от охсон ньирэйдэригэр сүгэрэ, оол арҕаалыыр аартык саҕатыгар кэлэн сытар хара тааска олорон сынньанара, оччоҕуна сэргэ төрдүгэр оонньуу олорбут кыракый сиэннэрэ суолга бытарыһан тахсан, эбэлэрин диэки сырсан туораахтаһаллара. Куоппут үөрүүтэ, куоттарбыт айманар саҥата барыта бу баарга дылы. Дарья эмээхсин онно ол туораахтанар дьону көрө-көрө сылаанньыйар да этэ, ол бэйэтэ дьэ ити оҕонньорунаан сыттахтара. Аны кыһыны, сайыны араарбат, аны туохха да кыһаммат буолан. Төһө да аны сирдээҕи түбүктэн тэйбиттэрин иһин бараххаттар үксү ити чыычаахтар курдук хараҥаттан хараҥаҕа диэри букунаһан да биэрээхтииллэрэ. Ол оччотооҕу кинилэр санаалара, итэҕэллэрэ, эрэллэрэ, үөрүүлэрэ-хомолтолоро ханнаный билигин? Барыта буруо буолан, киҥкиниир киҥ халлааҥҥа субуллан хаалбыт. Күн сиригэр эрдэхтэринэ син эмиэ тэҥинэн дьоро киэһэлээн, таҥаралаан үөрэн-көтөн биэрээхтииллэрэ. Дарья күһүҥҥү идэһэ сиир күнү ордук сөбүлүүрэ. Сиидэр күһүн отун-маһын тиэнэн, үлэтин үмүрүтэн баран хара тыатыгар бултуу тахсар үөрүүтүн ордороро. Бары сиэр-майгы быһыытынан аан дойду уонна бары эбэлэр иччилэрин, аал уоттарын алҕаан бары силиги ситэрэн анаан аһаталлара. Эгэ, чугас эргин ыалларын матарыахтара дуо, ахсааннарынан өлүү кэбиһэн бэрсэллэрэ. Сиидэр эрэйдээх оҕолоро саҥа туран истэхтэринэ эрдэ өлөн хаалан, кэлин киһи-хара буолтарын көрбөккө барбыта. Куһаҕан үчүгэйэ диэбиккэ дылы ол оннугар кини ыччаттарын аһыытын билбэтэх, кэтэһии соругар түбэспэтэх дьоллоох. Күҥҥэ сылдьарыгар сүрдээх өс киирбэх, өмүкэй бэйэтэ олоҕун тиһэх күннэригэр кини хайдах эрэ кэҥээн, уһаан хаалбыта, ханна тоҕо барарын барытын билэр, чиҥник ылыммыт курдуга. Антах тиийэн көрсүөх буолан арахсыбыттара. Чэ, мин тиийиэм диэхтээбитэ Даарыйа тиһэх түгэҥҥэ. Ыык диэн хардарбыта Сиидэр уонна антах хайыспыта. Намылыйан наскыйан түһэн, үчүгэйкээн да сарсыарда, эчи чэгиэнин, чэбдигин аан дойду молооруччу уунан баран моччооруччу тараанан кэбиспит курдук. Саҥа тыллыбыт сэбирдэхтэр сиккиэр тыалга тэлибирэһэллэр. Һуу, үчүгэйиэн диэн сибигинэйэр. Үчүгэй да күн үүннэ. Эн билэҕин дуо бүгүн ыһыах ыһан эрэллэр ээ. Тыый, хантан билиэмий, бу турдаҕым дии, ол иһин даҕаны, эчи хаарыаныы, ыһыах. Бүгүн ыһыах эбит дии, хайа дьоллоох алаас туонатыгар ол өрөгөй үрдээн эрдэ. Бэрт буолуо ээ. Киҥкиниир киэҥ халлаан кип-киэҥинэн күп-күөҕүнэн кичээрийэр, иччитэ уоҕунан мэндээрийэр, иччитэ уоҕунан. Ама кини обургу эмиэ иччитэ буолуо дуо, күөх албын ини, аан дойдуну аҥардастыы апчарыйа туран, араастаан өҥүн-дьүһүн уларыйан кубулунар дьибилинэр, арыт быыһа суох былытынан саба тардынан, күнү-күннээн ыҥыргыы ытыыр, арыт эмиэ этигинэн лиһигирэйэн түөһүн кырбана-кырбана төтөлө суох маккырыыр. Киэҥ халлаан обургу бу туох ааттаах буолан мээнэнэн мэндээрийдэҕэй. Кини килэмэн ньууругар туох эмит кир эбир сыстыа суоҕуну тугу барытын эрдэттэн мэлдьэһэрдии мэлээрийэр. Биир эмит былыт салааһына да суох, туох да суох. Салгын ибир гыммат, уу чуумпута бүрүүкээтэ, сиккиэр бырааттара да бэйэтэ да мэлигирдэр. Сордоох бу ханна түһэн хаалла, муҥ саатар кини кэлбэт дии. Эрэйдээх билигин хайа эрэ сир уһугар көстүбэт сүтүгүн көрдөөн оту-маһы ааҕа сиксийэн эрдэҕэ. Баҕар ханна эрэ сэниэтэ эстэн суккуруур тыына эрэ сурдургуу сытара буолуо. Били тостубут мутук Сордоох номнуо кэхтэн күөх тыа быыһыгар ала-чуо кини эрэ араҥас мэҥ курдук саһара сытаахтаата. Эмиэ Эмиэ ханна эрэ ырыых-ыраах ахсым аттар туйахтарын тыаһа арҕаалыыр суолун хаппыт буоругар өрө табыгыраһан иһэрин курдук. Арҕаа бүтүннүүтэ өрө лиһигирийэргэ, өрө дьигиһийэргэ дылы. Арай төһө да кэтэһэн муҥнаммыт иһин аттар туйахтарын тыаһа чугаһаан да быстыбат, сүтэн да хаалбат, кэлэн да биэрбэт. Ол курдук кэтэһэн-кэтэһэн, сыра-сылба быстыытын саҕана дьэ сыыйа намырыйдар-намырыйан хаһан да туохха да буолбатаҕыныы симэлийэн хаалар. Хаһан даҕаны илэ ыралыын алтыспатыннар диэн айыы суолун абааһы уола буом сиринэн иҥнэри үктээн кэбиспитин курдук. Киҥкиниир киэҥ халлаантан уулбут сибиниэс курдук хоп-хойуу ип-итии, ыар чуумпу мөлбөһүйэ кутуллан тугу барытын ыбылы ылар ыга баттыыр. Ханныгын да иһин быстарыы кэм эрэйэ утарынан ааста да умнуллар. Бу дойду дьонун-сэргэтин хаһан да наһаа кыһарыйбатаҕа. Биири атын солбуйан, балык суоҕар булт үөскээн, булт эһиннэҕинэ балык үксээн син тирбэҕэлэһэн олорбуттара. Ол быыһыгар син үтүө да, дьоллоох да кэмнэр бааллара. Быйаҥ аҥардастыы аллар, сүөһү-ас торолуйар өҥ дьыллар өйгө-санааҕа ордук хатаналлар. Ыһыахтар, малааһыннар, уруулар, дьоро киэһэлэр. Бу кырдалларга күн ойуор диэри оһуохайдыыллара, ити балаҕаҥҥа олоҥхо түүнү супту доллоһуйара, өҥ дьылга көмүлүөк үөлэһинэн кытыастар кыым кытара уратылаахха дылыта кытары кыым кытары. Оҕонньор бастаан өллөҕүн утаа Даарыйа эмээхсин оҕолорунаан аҕыйах кэмҥэ тулаайахсыйыы, аһыы аналын амсайбыттара, сотору түөрт эгил-тэгил эр бэртэрэ лиҥкинэһэн тахсыбыттара. Сорох булт арааһын бултаан, сорох үлэ бөҕөнү үлэлээн, бары дьиэлэригэр муһуннахтарына күн аайы дьоро киэһэ курдуга. Төһө оннук салҕанан барыа этэ эбитэй, адьас туохха да долгуйуо суох чиҥ-чаҥ киппэ олох этэ. Ону баара, оннооҕор буолуох бу аан дойдуну бүтүннүүтүн иҥнэри үктээбит сэрии буолбута. Уолаттар бары тутуспутунан кэриэтэ онно аттаммыттара. Дьиктитэ баар, арҕааҥы кыргыска илинниир аартыгынан барбыттара. Кэмниэ кэнэҕэс киниэхэ эмиэ кэлбиттэрэ икки хара сор, икки хара суор. Улахан Уйбаан уонна Улахан Ньукуу суох буолтарын дуу, сураҕа суох сүтэн-оһон хаалбыттарын дуу туһунан икки хара хорук. Даарыйа эрэйдээх хайыай, ытаан-ытаан баран өссө дьиксиннэр даҕаны эмиэ арҕаа диэки кэтэһэрдии көрбүтэ. Ааһан иһэр айан дьонун сураһа сатаан туһамматаҕа. Арҕаа дойду көхсө киэҥэ бэрт быһыылааҕа. Ким да кими да көрсүбэтэ, билбитэ, саатар сураҕын истибитэ суоҕа. Кэм-кэрдии, оо, араас даҕаны ээ, дьоллоох сыллар бэл, үйэлэр торҕо буруо курдук суола суох субуллан уу курдук устан хаалаллар. Оттон бу маннык сүрэх сулуллар, ыар күннэр-түүннэр сытар хара таас курдук дьапталҕаланан иһэллэр. Ама кинилэр обургулар сүтүөхтэрэ, умнуллуохтара баар дуо? Айыкка да Кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буола аспыт кэннэ, кыргыс бүтэн, кыайыы өрөгөйө сири-дойдуну тилийэ көппүтүн кэннэ, барбыт сирдэринэн илиҥҥи аартыгынан икки аттаах, икки кыра суттаах аптара айаннатан кэлбиттэрэ. Күлэ-күлэ ытабыл, ытыы-ытыы күлүү, үөрүү хараҕын уута аһыы хараҕын уутунуун булкуспут, сыа быыһыгар быччархай кыбыллыбытыныы сор ардайдаах дьол этэ ол. Ийэлэрэ икки уолун дьиэлэригэр-уоттарыгар олохсуйан, дьэ, ньир-бааччы олохпутун салгыахтара дии санаабыта. Дьоно сылдьар ыалдьыт, хонор хоноһо курдук сотору кэминэн бараары тэриммиттэрэ. Ону хайыай, ийэ сүрэҕэ чараас, алгыс алҕаан ыытан кэбистэҕэ дии. Сир көхсө киэҥ, онно талбыт алааскытыгар олохсуйун, бааргытын эрэ биллэрэр буолаарыҥ, төрөөбүт алааскытын эрэ умнумаарыҥ, билсэ тураарыҥ. Дарья эмээхсин эмиэ соҕотоҕун хаалбыта. Маҥнай утаа уолаттар өтөр-өтөр кэлэн ийэлэрин үөрдэллэрэ, эргэрбит күрүөнү хаһаана оҥорон өрө тардан бараллара. Арыт үөрүү кэһиилээх суруктар кэлитэлииллэрэ, саҥа дьиэ уот тэринэн ыал буолтарын үлэлэригэр үрдээбиттэрин, улахан үөрэхтэри бүтэрбиттэрин, саҥа суртааҕаптар төрөөбүттэрин эҥин туһунан. Сыл аайы дьиэнэн кэлэн сайылаан, сынньанан бараллара. Оччоҕо орто сур талааһа оҕо саҥатынан туолара. Даарыйа эмээхсин эрэйдээх дьолуттан эдэригэр түһэн мэктиэтигэр били уруккутунааҕар ордук этэрбэһин төбөтүнэн сыбдыйан сылдьара. Барыттан үөрэрэ, сиэннэрэ үүт истэхтэринэ, мааны кийииттэрэ лэппиэскэ сиэтэхтэринэ, бэл оҕолоро күн оройугар диэри утуйан турдахтарына үөрэрэ, сынньанан абыраннахтара диэн. Уолаттара булуустан атах эти таһааран эттииллэрэ, аҕаларын кыл илимин күөллэриттэн собо бөҕөнү илиминэн күөллэриттэн собо бөҕөнү хостууллара. Киниттэр алаастарын халдьаайытыттан моонньоҕону, биэ эмиийин иһит муҥунан хомуйаллара. Күһүн бараллара тиийэн кэллэҕинэ сиэннэрэ эбэлэрин илдьээри ытаһан айдаан улаханын тардаллара. Ол эмиэ да ыарыылааҕа, оттон эмиэ да сүрэх дьолунан туолан сылаанньыйара. Кэбис хайаан, бу сирбин-дойдубун иччитэх хаалларыымый, бачча тухары олорбут киһи олоруом буоллаҕа дии, оҕолорум сайын кэлэн сынньанан барыахтара. Оннук өр дуу, өтөр дуу олорбута. Даарыйа эмээхсин улам кырдьан, оттон сиэннэр улаатан молоруһан испиттэрэ. Кыһыны быһа соҕотоҕун олорон ааспыт сайын сиэннэрэ туох диэбиттэрин тугу гыммыттарын саныы-саныы үөрэрэ. Кэлэр саас саҥа дьолу аҕалыан кэтэһэрэ. Ол эрээри кэлин сыыйа кыаммат буолан испитэ, онон биир күн эмээхсинэ оҕолоро көһөрөн илдьэ барбыттара. Кыһыныгар Даарыйа эмээхсин эрэйдээҕи массыынанан төттөрү тиэйэн киллэрэн, ол алааһын модьоҕотугар оҕонньорун кытары кэккэлэһиннэрэн көмөн кэбиспиттэрэ. Оҕолоро икки айын субуруччу тахсан алаастарыгар сайылаабыттара. Ол эрээри кинилэр санааларыгар төрөөбүт алаастара хайдах эрэ киһи кута-сүрэ тохтообот буола иччитэхсийэн хаалбыт курдуга. Онон улам санаалара тэйдэр тэйэн испитэ. Ол да буоллар сыл өрүү-өрүү кэлэн билсэн бараллара. Уолаттар улам сааһыран астара туртайан испиттэрэ. Тиэргэннэригэр кэлэн өөр-өр саҥата суох санааҕа баттатан олороллоро. Оргууй аҕай хаамсан былыргы оҕо сылдьан оонньообут-көрүлээбит сирдэрин кэрийэллэрэ. Урукку уун уһаран, сахалыы налыччы олох сиэрин кытары тэҥнэһэ, онно унньана сатыырдыы чочумчаҕа тугу барытын умнан ылаллара. Онтон уһуктубут курдук дьик гынаат эмискэ илгистэ түһэллэрэ, харыларын харбанан чаһыларын көрүнэллэрэ уонна тойон хаан бэйэлэригэр сөбө суох түбүгүрэн тугу эрэ эккирэтэрдии тиэтэйэ-саарайа айаннатан тыал курдук куугуната тураллара. Айылҕа барахсан силигэ иһитэн томточчу туолан мөлбөйөн тураахтыыр, күн уотугар сыраллар, тааллыыр курдук дуоһуйа нуоҕайар. От оттонор кэмэ номнуо кэлэ оҕуста эрээри, онуоха ким да кыһаллан кыраабыллаах-хотуурдаах көстүбэт. Аҥардас бу орто сурт алааһыгар хойукка диэри сүүрбэччэ от турара, ол төһө эмит орто чээрэтин эрэ тутум хадьымаллаах сүлэн ылбыттарын кэнниттэн. Былыр Сиидэр барахсан бары хоой, куоһаах, муннук-ханнык уолба иһирдэрин кырсыгар диэри кыһарыйан, ол иккитин үһүн саҕа отуулара буолуо. Билигин оннооҕор буолуох төрүт ходуһа сирдэри мас былдьаата. Бэл, бурдук ыһыллар бааһына сиригэр ыт мунну баппат ыккый ойуур саба үүннэ. Хаарыан быйаҥ хаалан эрдэҕэ. Мантан инньэ куртан курс сэтинэх былдьаан истэҕин ахсын лаҥхаран, сир киэлитэ алдьанан, онтон кэнэҕэһин алаас да омооно сүтүө турдаҕа. Эмиэ кэм-кэрдии дьапталҕана үрэллэн, урукку курдук өрүкүйдэ, көппөхтүү оргуйда, инньэ гынан эмиэ суох буолбут баар буолла, сүппүт көһүннэ, былыргы бүгүҥҥүлүүн алтыста. Дарья кыыс дьарҕаалаах ыаҕайатын тоҥонохтонон ынаҕын ыы унаарыйда, Сиидэр уол хотуурун сүгэн күөлүн кытыытыгар от охсо киирдэ. Тыал эрэйдээх сир-сибиир түгэҕинэн эргийэ көтөн, ыран, сылайан кэлэн сэргэни кууһа түстэ. «Доҕоор, адьас мунан иннибин-кэннибин туохпун-ханныкпын араарбат буола хараарчы бутуллан баран эн иҥнэллэн тураргын көрөн оо үөрдүм даҕаны, эйигин көрөн эрэ баран бэйэм ханна баарбын дьэ өйдөөтөҕүм үһү» диэхтээбитэ ээ. Туох эрэ, туох эрэ этиллибэт кэрэ, сатаммат сатал саталҕа муҥ мунньуллуута ыгыллар, туох эрэ көстүбэт уолук ап-чарай ситимигэр ыйылыстаан хара күүһүнэн сапсынан сарымтахтана, муҥ күүһүнэн өрө мөхсө, төлө көтө сатыыр. Ким эрэ уйуһуйбут санаатын иччитэ тулаайах соноҕос киэбэ киэптэнэн сэргэҕэ сигэнэр, кистээн дьырылатар, тыбыыран бырылатар. Арыт ыра курдук кэрэ түүл алыптаах күөнэ саба халыйар, оччоҕо иччитэх алаас үөһэ сиксигинэн эмиэ олох оргуйан тигиниир, эмэҕирэн тохтубут күрүө-хаһаа төттөрү кииригэр түһэн сылгынан-ынаҕынан туолар, ол эргэ көмүлүөк үөлэһинэн торҕобуруону арыйар. Урукку билиҥҥилиин алтыстаҕына барбыт, төннүбүт, сүппүт, көстүбүт курдук буолааччы. Оттон оттон хаһан эмит илэ ыралыын алгыс алгыстаҕына. Кэтэспитиҥ кэлиэ, сиппэтэх силик ситиэ, туолбатах туолуо, хатамматах хатаныа, барбыт кэлиэ. Сарсыарда эрдии-эрдэ саҥа үүнүөхтээх күн саҕахха кытара кыыһыыта ханна эрэ мэлийэн-мэлийэн баран сиккиэр эрэйдээх суккуруур тыын эрэ нэһииччэ суугунаан кэлээхтээтэ. Һуу, айыкыы, айакка, айас сыра-сылба быстара кэллэ. Кэпсиэ, тугу билэн тугу булан кэллиҥ? Кэпсиир суох, суох, туох да суох, туох эмит син баара буолуо эрээри, ону тохтоон өйдөөн-дьүүллээн көрөр суох. Миэхэ да ким да кэлбэтэ, диэхтээтэ эһэргэ. Оо, иһиллээн ахан, иһиллээн ахан. Кыһайбыт курдук саатар санаабар, наар ханна эрэ ат туйаҕын тыаһа битийэргэ дылы. Оттон кыһын сыарҕа тыаһа кыыкыныыр-кыыкыныыр да, кэлэн быстыбат, сүтэн хаалбыт. Хаалбат. Баҕар биһиэхэ да уоскулаҥ кэлиэ, баҕар бу ыы муннугар тиийэн эн кэтэспитиҥ кэлиэ, мин көрдөөбүппүн булуом диэн сиккиэр арыычча суугунаата. Ээ, ким билэр, орто дойдуга уоскулаҥ баара биллибэт, арай чахчы баара биллэр кыаллыбакка тардыһыы, кэлбэти кэтэһии. Доҕоорчу кэбис, наһаа суланыма, онтон туһа тахсыбат, оҥоруу кутаанах, үрдүк анал ыар буолар диэн хаһан эрэ бэйэҥ эппитиҥ ээ. Биирдэ санаатахха эмиэ да оннук, миэнэ дьоллоохтон дьоллооххо тиксэр сэдэх анал. Үүнэр мас эрэ барыта сэргэ буолбат. Миэхэ холоотоххо эн муҥура суох дьоллооххун. Эн бу сэргэ кытаанахтык тэринэн тураҕын. Алааһыҥ иччилэрэ манна олох олорон ааспыттарын бэйэҕинэн бэлиэтээн тураҕын. Ханна эрэ ыччаттардааххын. Оттон мин тугум баарый? Аан дойдуну биир гына тилийэ көтөбүн, барытын билэбин, барытыгар сыһыаннаахха дылыбын да, бу миэнэ диирим алааһым да, тэлгэһэм да суох. Эн курдук сир ийэҕэ чиҥник тэринэн оһуордаах сэбэрэлэнэн дьиппиэрэн турдаҕым буоллун ньии. Оттон мин эн курдук көҥүллүк, санаам хоту суугунуу көттөрбүн, ыччаттарым ханна туох алааска олороллорун көрөн кэлиэх, кинилэр муммут санааларын бэйэбэр эргитиэх этим. Эн бэйэҥ көҥүлгүн сыаналаабаккын, Эн уһун сыллар тухары биир сиргэ хам сааллан туруу диэн тугун билбэккин. Эн төрүөххүттэн дьоллооххун, көҥүлгүн. Көҥүл көтө сылдьан хас лабаа сэбирдэҕэр, хас мутукча киистэтигэр тиийэ, хас от салаатын, хас сибэкки сэбирдэҕин ааҕа имэрийэн томоруйан ааһаҕын. Оттон мин көҕөрөр тыллар аналтан арахсан, кэм-кэрдии устатын тухары бу дьүһүн кубулуйбакка, хамсаабакка, тулуйан турабын дии. Эн дьолуҥ көҥүл босхо көтүү. Мин хамсаатым да сууллуом, эн тохтоотун да өһүтүөм. Уолаттар мэлийдилэр, төһө да били ырыа-ылдьаа туойарыгар дылы аллар быйаҥнаах, уолбат уйгулаах сири булан олорбуттарын иһин төрөөбүт буорга тэҥнээх суоҕа чахчы. Онно син биир туоххаһыйан, тубарсыйан бу күөл нүөл күөхтэрин ахтан муҥнанан эрдэхтэрэ. Саатар оҕолорун аҕалан сайылатыах эбиттэр. Ол саҥа суртаахаптар улаатан эрдэхтэрэ. Бу төрүт уус сирдэрин, син үөл-дьүөл өйдүөхтэрин сөп этэ. Бу орто дойдуга төрөөбүт эрэ барыта ханна эрэ кииннээх, ханнык эрэ ханна эрэ саҕаламмыт, саҕыллыбыт сирдээх. Онто суох, туга да суох арай тыал сордоох эрэ баар. Аан дойду барыта киинэн киниэнин курдук эрээри, онно чопчу киниэнэ туга да суох. Арыт дэҥ хараан түүннэргэ аттыын бэйэлиин күҥҥэ көстүбүт көстүбэт күлүк буолбуттар ол харыйа тыа саҕатыгар сытар хара таас аттыгар тохтоон өөр-өөр алаастарын одуулаһан туран-туран баран эмиэ кэлбиттэрин курдук тыаһа-ууһа суох иҥэн-сүтэн сиик туман курдук симэлийэн хаалаллар. Ол көмүс уҥуохтара көтөҕүллүбэккэ, хаарыан бэйэлэрэ хараллыбакка хаалбыт урааҥхай удьуордара бараххаттар сиргэ киирбэтэх, халлаанынан көппөтөх айыы куттара сүрдэрэ сылдьаахтыыр. Элбэхтэр ээ. Быһыы-таһаа, дьүһүн-сэбэрэ аат-суол барыта биллибэт буолбуттар биитэр онтубут солотуу курдук сууйуллан күн сирин ойуутун оһуорун курдук кэхтэн-бохтон хаалара эбитэ дуу. Хантан хайа түбэттэн төрүттээх барахсаттар эбиттэрий, үтүрүһэ-үтүрүһэ им-дьим үмүөрүһэн тураахтыыллар. Элбэхтэрий. Ханна эрэ ырыы-ыраах сир халлаан ыпсыытын сиигинэн сүр ыар тыас сир көхсүн бүтэйдии ньириһитэр, ол онон бэрт ырааҕынан аараан таас суоллар ааһаллар үһү. Ээ, туох баар кут-сүр барыта онно супту тардыллан, онон суккуллан хаалбыт курдук. Түүн аайы ый үүт маҥан хаҥыл соноҕос буолан көстүбэт көнтөһүн сэргэҕэ баайыллыбыттыы тула көтөр, оттон бар дьонун санаата киниттэн сөллөн, иччитэ суох сылгылыы тэлэһийэ сүүрэн хаалла дуу. Тыал эрэйдээх кэлэн эргийэ көтөн ону-маны кэпсээн, суугунаан бараахтаата. Күн сирин эҥин диэн эгэлгэлээх кэрэ-бэлиэ сэһэннэрин кэпсээн абыраахтыыр ээ. Киниэхэ үксэ чуолкайа суох күдэн-туман курдук. Күн анныгар кини билбэтэ суох эрээри, эмиэ даҕаны тугу эмит дьиҥ-чахчы маннык диэн чопчу эппитэ суохха дылы. Кини ааспытын кэнниттэн соҕотоҕун туран эрэн барытын саҥалыы ырыҥалаан, саҥалыы тойоннуу сатыыгын. Били инньэ диэбитэ, арааһа итинник дии, били манньа диэбитэ бука маннык буолуо ээ диэн. Барахсан бара тураахтаата дии. Оттон мин турар аналлаах турдаҕым ээ. Инньэ диэн ханна түһүөмүй? Сиргэ киириэҕи сир кытаанах, халлааҥҥа көтүөҕү халлаан ыраах. Ол эрээри кэм-кэрдии обургу ыган кэллэҕинэ сир да сымныа, халлаан да чугаһыа. Улам бэрдийдэ бэрдийэн испин-таспын эмэх быһа сиэн, кууран-хатан көҥдөй көхсүм эрэ хаалла. Киил киппэ, чэгиэн чиргэл бэйэм ийэ кутум дьэргэлгэн буолан киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа көтүө, оттон көҥдөй көхсүм эрэ хаалан кур гына сиҥнэн түһэн бу ийэ сирдиин силлиһиэ. Саас аайы сэбирдэх сибэкки буолан тыллыам, бастар бараммат быйаҥ буолан алларааттан алла туруом. Арыт мип-минньигэс ахтылҕан санаа сыры-һымнаҕас күөнүнэн саба халыйан кэлэр. Аны суох буолбута ырааппыт, урукку-урукку ол киҥкиниир киэҥ халлаан обургу унаар-тунаар уорҕатыгар симэлийбит кэрэ кэмнэр тустарынан. Сир ийэ аптаах сүмэһинин ыймахтыыр эмньик үнүгэс эрдэхпин саныы түстүм. Илэ-чахчы даҕаны кэрэ кэм эбит. Аан ийэ дойду аҥардастыы үчүгэйинэн эрэ көстөрө, наар итэҕэл, наар эрэл, наар үүнүү, үрдүккэ талаһыы, наар ситии, үөһэ тардыһыы, аан ийэ дойдуну бүттүүн кууһан ылыахтыы хас лабааҕын быластаан долгуйа, илибирии, дьигиһийэ тураҕын. Ким эрэ, ким эрэ ыҥырар да ыҥырар. Арай киниэхэ ким да хардарбат. Ньукуу, Миитэй! Хардарата суох ыҥырыы ханна эрэ тиийэн үҥэн сүтэн ууга тааһы бырахпыттыы мэлийэн хаалар. Хаһан эрэ Дарья барахсан итинник ыҥыран эҥээритэрэ, сарсыарда турууга, аһылыкка, сорукка, арыт ол томторго оонньуу, арыт ол арыы саҕатыгар хаптаҕастыы сырыттахтарына «Ньукуу, Миитэй, ийээ бардыбыт, билигин тохтуу түс» диэн уолаттар төрдүөн түөрт араас куолаһынан хардараллара. «Кэлиҥ, кэлиҥ, түргэнник, күөрчэххит уостуо!» Сибилигин Сибилигин туох эрэ уһулуччу ураты адьас-адьас соһуччу тосту-туора буолуон кэлтэччи кэтэһэ тураҕын. Эмискэ-эмискэ туора мүччүрүйбэт, төлөрүйбэт гынан саба халыйан кэлэр. Сибилигин, һибилигин. Кэтэһии. Чыгыныар, чыҥкыныар диэри чиркэччи тардыллыбыт сылгы кылыныы кэтэһии тыҥаан-тыҥаан баран быстыахча быстыбакка оргууй аҕай уоскуйан, налыйан, намырыйан, суола суох сүтэн хаалар. Ол оннугар муҥура биллибэт уһун санаа намылыйа субуллар, киэҥ байҕал нэлэмэн ньуурунуу улуу уоскулан нэлэһийэр. Кыра Ньукуу уонна Кыра Миитээ аны эргиччи да өттүлэринэн мыыныыта суох улахан сааһыра барбыт дьон. Аны кинилэри ким да кыра диэн эбэн ааттаабат. Аны уруккулуу араара сатыыр суох, үтүрүйсэрэ суох иккиэйэн хааллахтара. Манна алаастарыгар кэлэн аһаан баран дьаарбайа таарыйа сэргэстэһэ хаамтахтарына хайдах эрэ барыта наһаа куччаабыкка, тардыбыкка дылы буолар. Бары киэптэрэ-таһаалара кинилэр быдан киэҥ сирдэринэн сылдьалларын этэр. Бу тыллара-өстөрө кэпсэтиилэрэ тайыыра хоннохтооҕун дириҥин, кинилэр билбэттэрэ өйдөөбөтөхтөрө күн анныгар суоҕун тэҥэ. Ол да иһин ини түптээн олоҕу билбэккэ өрүү тиэтэйэн наар бүппэт күрэххэ сылдьар курдуктар. Эт киһи элэйэрэ, сыа киһи сылайара диэни умнубукка дылылар. Оттон ити үлүгэр амньырыйан арыт тыын быһаҕаһынан тыынан эрдэхтэрэ. Хор кинилэр үчүгэйдик сылдьар буоланнар эрэ манан түбэһиэх кэлбит-барбыт барыта көрүҥ бу били Суртааҕаптар алаастара, кинилэри сэргэлэри дииллэр ээт. Барахсаттарым иллэҥ түгэн көстүмүнэ мэлийдилэр ини, кэлиэхтэрэ. Төрөөбүт буордарыттан ханна барыахтарай? Кинилэр бары санааларын төрдө көстүбэт көнтөһүнэн төрөөбүт сэргэлэригэр туомтуу тардыллыбыта. Ол сөллүө суоҕа, суох. Кэллэхтэринэ даҕаны кэм-кэрдии обургу кэтэһэн туран ыгылытыма, тиэтэти, ыгылытыа, тиэтэтиэ, ол күтүр умнар аралдьыйар бэйэлээх буолуо дуо? Манна да кэлээт син биир үүннээх-тэһииннээх курдук үлэҕэ-хамнаска санааҕа-онооҕо кэдэрги таттара сылдьаллар. Кыратык да алаарыйа түстэллэр эрэ, кэм-кэрдии обургу Бэгэччиктэриттэн тардыалаан сиэтэн бара турар буоллаҕа. Кэм-кэрдии обургу быйыл даҕаны былыр даҕаны икки атахтааҕы хаһан биирдэ налыппыта баарай. Күтүр өстөөх туох ааттаах итиччэ суудайан ити ханнык түгэҕэ суох маҕай аллаахха аҥардастыы суккулла турдаҕай. Былыр Даарыйа эрэйдээх биирдэ нус-хас утуйа түһээри гыннар эрэ, кэм-кэрдии кэлэн олоччу тардан кэбиһэрэ. Сиидэр эрэйдээх омурҕаннаах ситэ чэйин испэккэ эрэ, «Оо, күн ырааппыт» диэхтээбитинэн ойон турбутун билбэккэ хаалара. Хара сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри наар күнү сырсаахтыыллара. Төрүөхтэриттэн өлүөхтэригэр тиийэ. Киһи барахсан олоҕо элэс гынан ааһара түргэниин, Сиидэр уол Даарыйа кыыстыын сиэттиһэн баран ол халдьаайы устун күлсэ-күлсэ наҕыл баҕайытык хаамсан испиттэрэ баара. Наһаа наҕыллык, наһаа намыыннык, хаһан да туох да бүтүө суоҕунуу. Барыта эргэттэн саҕаланар. Сэргэ төрдүттэн суол саҕаланар, онтон тиийэн улахан суолларга холбоһон бара турар. Суол олох утаҕа. Суол остоҕуна сэргэ умнуллар. Манна букатын кэлбит суох, барыта хаһан эмит эргэрэн, элэйэн сүтэр аналлаах, арай ол сүппүт оннугар саҥа төрөөн солбуйан иһиэхтээх. Тоҕо киэҥ суоллары бүтэй оһон, аараан аартыктара бүөлэнэн эрэллэрий? Ол ыккардыгар соҕотох харахтаах тимир аты мэҥэстибит икки эр бэрдэ битигиритэн кэлэн балаҕан таһыгар охтон бурҕалла түһээттэрин тыас тыаһа эмискэ ньим барда. Хараҥаҕа харбыалаһан тэлгэһэ ортотугар аҕыйах аҕай мутугу итиги мунньан уот отуннулар, биирэ атаҕар арыычча уйуттар итирик, өтөр кыра мас сыыһа умайан бүтэн барда. «Миитээ, маста мастаа эрэ» диэбитэ хаахыныыр мас саҥатыгар маарынныыр хойуу куолас. «Ханна баарый?» Миитээ элээр-мэлээр көрбүтэ. «Бул ээ» Миитээ тэлиэс-былаас хааман балааскайдаан иһэн сэргэҕэ кэтиллэн сүгэтэ туспа, бэйэтэ туспа барда. Кыыһырда, тугу эрэ бурдьугунаата уонна сүгэтин биитин килбэппитинэн маҕайа түһэн баран сэргэни сырбаппат дуо? Хата сүгэтин уга төрдүнэн булгу баран абыраата. Уол абатыгар сэргэни сутурҕалаан тэбиэлээн көрдө да, хайыай, мас аата мас, сүгэ аһыытын суола хаалбытын иһин көхсө билигин да чэгиэн буолан кыһаммата. Хата уол атаҕын быһа тэбэн кэбиһэн ыйылыы түстэ. Онтон умуллан эрэр уот имик-самык сырдыгар балаҕаҥҥа дылы барыйан турарын көрөн ол диэки содьороҥноон тиийэн эркиниттэн үс маһы тоҕо тардан ылан уотугар соһон илтэ. «Хайа бу туох маһын аҕаллыҥ?» диэтэ диэн ыйытта хойуу куолас. «Итиннэ туох эрэ турар эбит ол маһа, хата кураанаҕа бөҕө» диэтэ Миитэ. «Онон түүнү быһа да оттон бараабыт бараабат элбэх маһы буллум. Бэрт эбит, Бэрэ, туох-туох диигин? Онтуҥ дьиэ маһа буолаары? Ээ, һуох, оччо бөрүкүтэ суох тутуу быһыылаах. Туох эрэ хотон дуу, хаһаа дуу эмнэҕэ. Эмиэ ким да кэлбэтэ. Сиэмэтэ иһиппит от төбөтө ыраахтан хараарыҥныы долгулдьуйар, өтөр-наар биллибэтэх хаарыан-быйаҥ туһата суох кэхтэн эрдэҕэ. Баччаҕа Сиидэрдээх Даарыйа үлүмнэһэн туран от бөҕөнү оттуур кэмнэрэ. Сиидэр сөрүүнү, от сиигин баттаһа түүн охсоро. Күнүс хойукка диэри утуйан, сынньанан баран турара, онтон илимин туутун көрөрө, хотуурдарын оҥосторо, көнтөркөйө бэрдиттэн эбитэ дуу, үлэлиир сэбин тулуппат этэ. Хотуурун биитин ньиччи охсон угун туура дайбаан кэбиһэрэ, оттон атырдьах кыдама тосторун ааҕан сиппэккин. Ол иһин барытын алыс модьу-таҕа гына оҥосторо да туһалаабата. Хата ол оннугар ырыа ылдьаа уктаабыт хотуура төһө да омос көрүүгэ аһары намчытын иһин онон-манан наһаа мэтэйдэр-кэтэйдэр да бэйэтэ молуойдаабытынааҕар быдан өр тулуһара. Ырыа ылдьаа ордоох ходуһаҕа таҕыстар эрэ сирэйэ-хараҕа суулла, суула көһөн, уота-күөһэ умуллан аат харата сүөдэҥниирэ. Абааһы алдьаппыт сордооҕо аанньа буолуо дуо, айыы сирин олоҕун кыһарҕан курдук санаан оонньуу-көрү олох оҥостубут эрэйдээх. Биирдэ күһүҥҥүтүйбүт халлаан уорҕатыгар кыыспыт саҕах сөҕүрүйэ өлүүтэ илинниир аартыгынан бэрт ыраахтан туох эрэ дьиибэ тыас иһилиннэ. Өр-өтөр буолбата, сор куһаҕан туохха да холооно суох баҕайы ньиргийэн-ньаргыйан, лиһийэн-лаһыйан тиийэн кэллэ ээ. Эмиэ да дүҥүр лүҥкүнүүр, кыаһаан кылыгырыыр, эмиэ да идэмэрдээх иэдээн тардыллыбытыныы өй-мэйдээх тулуйбат сарылааһына часкыыра алаас иһин киэптээн кэбистэ. Туох баар иччи сибиэн атар абааһы бүтүннүүтэ тиллэн, эриллэҥнээн кэлбитин курдук кыһалҕа тыас. Айылааһын оннук буоллун, бэйэ эрэ доҕор, эн биһикки хантан эмит уу буллахпытына сатанар ээ, чэй өрүнүөх этибит. Бу эн бэйэ бодоҕун тардын эрэ, бачча эдэр киһи эрээригин ити дьүһүннээххэ хотторбуккун даҕаны. Ити бэҕэһээ аһаабытым туолуйда, аҕам алааһын көрө барар киһи санаам оонньоон наһаалаан кэбиспиппин. Бу сарсыарда оо, төбөм сиигэ бүтүннүүтэ хамнаатаҕын ахсын ырдьах-ардьах гынарга дылыта. Ол иһин мааҕын арыгыга тылламмытым. Сонно үчүгэй баҕайы буола түстэҕим дии. Ол оннугар бу холуочуйан хааллым. Чэ-чэ, ыл биэдэрэҕин. Бардыбыт, хордоох дууһа. Таах сибиэ сөбүлэһэммин, аҕаҥ тылын быһа гынабына. Фонаригынан атахтарын аннын сырдатынан үлүбээй үөс диэки харбыаластылар. Һук, бу тугуй? Ээ, сүллүгэс маҥаната эбит дуу? Нохоо, бу ыал өтөҕө эбит быһыылаах. Эн тугу-тугу отуннуҥ буолла? Оо, сордоох дууһа. Чэ-чэ, барыттан бары куттаммыта буолума, эн даҕаны. Хайа эрэ аксагаалга диэри тыллаһан бардаҕа, надоело. Туохтан да куттаммат, дьааххаммат мин баарбын. Аргый-аргый, эмиэ мээнэ-мээнэ тылласта. Итинник алыс харсы хабыра суох саҥаны истэ, истэ иһим тымныйар. Ыксаама, диэн унаарта Миитээ. Биир куһаҕан, иһэҕэн саха уолун сырыытын булан сылдьыллыа. Эн адьас ыксаама. О, баҕайы, все, хватит, сырдаат, сырдаатар эрэ мантан төннөбүт, нечего. Ээ, доҕор, бачча кэлэн баран хайдах таах төннүөхпүтүй, расчет да быһыытынан чугаһаатыбыт ээ. Көрдөөн көрүөх, хайаан да булуохпут. Көрдөөн да булар саарбах бу диэки алаас муох курдук. Эн аҕаҥ алааһа эрэ үһү дуо? Аны мунан да ыйдарарыҥ суох, манна куорат буолбатах. Ничего, булуохпут, булан да тэйиэхпит. Истэҕин дуо, аҕам алааһын мин хайаатар да булуохтаахпын, иначе мин ыппын. Аргый-аргый, эмискэ уу тыаһа барылыы түстэ. Һук, Миитээ! Миитээ! Хойуу куолас хараҥаҕа бааҕыныы түстэ, фонарик фонарын уота кыламнаата. Миитээ! Киһи кытылга умса түһэн илиитин эҥил баһыгар диэри ууга батары биэрэн булкуйбахтаан иһэн тугу эрэ харбаан ылан үөһэ тарпыта киһитин арбаҕар баттаҕа буолла. Сыһаҕастаһан ороон таһаарда, хотуолаан, силлээн, хаахтаан ууларын баһан киирбиттэринээҕэр букатын атын дьон төттөрү саккыраһан таҕыстылар. Миитээ мастарын уот дьэ хабан кутаалара сүүнэ төлөнүнэн күлүбүрүйэрэ көрүстэ. Миитээ сымыһаҕа ыпсыбат, тоҕон ыбыбыгырас, сибилигин аҕай дэп-дэлэгэй тыллаах-өстөөх тэлиэс-былаас түөрэ үктээн мэтэлдьийбит бэйэтэ бөгүөрэн бүк-тах түһэн хаалбыт. Ыччуу, тымныккатын! Кэһэй, ол иһин маарыттан наһаа киэптэҥэлээбитиҥ. Сыгынньахтана оҕус таҥаскын ыктан куурдун. Хойуу куолас көлө булан чэй өрдө, киһитин таҥаһын ыган баран туора мас оҥорон аргынньахтыы ыйаабыта уот суоһугар буруолуур курдук чаанара турда. Миитээ сыгынньах этигэр чараас суорҕаны бүрүнэн уотун аттыгар ыбыгырыы олордо. Хойуу куолас кутаа сырдыгар балаҕан сэмнэҕин сэргэни, тыа саҕатын дьиксиммит дуу, дьиктиргээбит дуу курдук бэрт уһуннук одууласта да, тугу да саҥарбата. «Һук, тугуй ити?» диэтэ Миитээ хараҕын муҥунан көрбүтүнэн. «Туох баарый? Ол!» Миитээ тарбаҕынан күөл уҥуорун диэки ыйда. «Туох эрэ хамсыыр уоттар бааллар уонна тыас «Һэс!» диэтэ хойуу куолас уонна кутааттан туора хааман Миитээ ыйбытын хоту одуулаһан турбахтаата. «Ээ, бу киһи сылгылар дии, баччаҕа сылгы хараҕын уота итинник көстөөччү. Ким билэр тугу-тугу Миитээ киһитин итэҕэйбэтэх курдук гынан иһэн ситэ саҥарбакка аах барда. Бээ, бу киһи хайа умса көрдүҥ, туох буоллуҥ? Ээ, ким билэр, хайда эрэ наһаа куттанным. Ууга түспүккэр дуо? Ээ, уу наһаа ынырык түгэҕин булбакка таҕыстым, тымныкатын. Маарын сэрэппитим ээ, истибэтэҕиҥ. Өрө көрүөн түһэн атын өрөппөөннөрүө этиҥ дии. Чэй оргуйан тыаҕа тардылынна хойуу куолас таҥас тэлгээн ол үрдүгэр астарта. Мээрэ доҕоор, уоккун аһат эрэ сирдээх дойдулаах киһи этиҥ дии. Бу эн төрүт сириҥ чугаһа сир буолуохтаах. Миитээ киһитэ ууммутун уотугар кэбистэ уонна сирэйэ-хараҕа өһүллэн бүк түһэн атын чэйдээх куруускаттан сыпсырыйбахтаан олорон киһи итии чэйдээх куруускаттан сыпсырыйбахтаан олорон киһитэ курууска түгэҕэр арыгы кутан баран тугу эрэ ботугураамахтаан уотугар кутан күлүм гыннарбытын көрөн көнөн кэллэ. Мэ Миитээ, маны түһэрэн кэбис, тоҥмуккун таһааран сыыстара сылдьыаҥ. Аам, үчүгэй баайы дуу, хойуу куолас уол харахтара иччилэнэн кэлбиттэрин бэлиэтии көрөн сонньуйда. Туох үчүгэйэ кэлиэй абааһы аһа. Иччэ, өйдүү-өйдүү тоҕо ити абааһы аһын аһаан абааһы киһитин кэбин кэтэҕиний? Оннугун өйдүүрбүн ааһан кэмсинэбин, кэмиринэбин даҕаны, көстүбэт быанан сиэтиллэ сылдьарга дылыбын. Сордоох баҕайы муҥнаан эрэр көр, маарын уу иһигэр оо, салынным даҕаны, тымныыкатыан, хараҥатыан, санаабар өр да буоллум, күн сириттэн матыы диэн итинник буолуо. Айыыны хаҥырба. Киһи кута ханна баар эбитэй диэ, диэтэ эмискэ Миитээ чээл курдугунан көрөн олорон. Мин дьэ биллим. Дьэ ханна эбитий? Дьиибэ иһиргэ баар эбит. Сиһиҥ тоноҕоһунан Кутуругун төрдүн диэки. Паххай! Ол эйигинник абааһы киһитин кута кырдьык да оннук буолуо. Саҥам диэн саҥарар эрэ халлаан киһитэ. Саатар ийэҕин, саатар аҕаҕын аһыммат муус сүрэхтээххин. Орто дойдуга төрөөбүттэрин кэмсиннэрэн эрэҕин. Аҕаҥ тылын быһа гыннымына бу таах сибиэ. Абыттай Миитээ сыгынньах иһигэр обургу кыһыл чох ыстанан баран түһэҕэр төкүнүйэн түһэн өрө халхайдааммытынан ойон турда. Бу эн сатанымаары гынныҥ ээ, эрдэ ыһылла ол-бу ол балааккаҕар сууланан утуй. Оттон эн, мин манна олоруом. Эмискэ ойуур саҕатыгар чугас баҕайы киһи дьааһыйарыгар дылы сүөргү куһаҕан тыаһа иккиэн чуолкай баҕайытык истэн сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Тыый, бу дойду сүгүн хонноруо суох барыах Бачча хараҥаҕа ханна мээнэ бараҕын? Фараҥ уот уота да аанньа сырдаппат, айылааҕын олорбуппутунан хонуох. Иһиллии сатаатылар да кэлин туох да биллибэтэ. Ол эрээри үөһэнэн дэҥ ааһар кус кынатын тыаһа, уҥуор сылгы тыбыырара, ойуурга түүҥҥү кыыл-сүөл саҥата кинилэр дьиксиммит санааларыгар хайдах эрэ иччилэнэн иһиллэр. Сырыы ахсын дьик гынаат хоп-хойуу ыас хараҥаны одуулууллар, онтон ким эрэ көстүбэт харахтара кинилэргэ кинилэри кэтииргэ дылы. Мааҕын Миитээ аҕалбыт үс уһун маһын кутаа ортолорунан быһа сиэбититтэн орпут хардаҕастарын харыстаан биир-биир уот гына олордулар. Миитээ таҥаһын сииктээх соҕуһун аахсыбакка таҥынна, бээһээҥҥи били куһаҕан тыастаах хара дьааһыгын хайа барбыт хаҕын эргим-ургум туппахтаан көрдө. Бэҕэһээ биирин үксүн ити аат тэрилэ төбөбүн куу-хаа гынан муна сыстым быһыылаах. Эн алааһы көрдөргүн Өйдүүр инигин мин даҕаны оҕо эрдэхпиттэн үөл-дьүөл өйдүүбүн, бэлиэ сир буолуохтаах. Мин кыһын сылдьыбытын билэр инибин. Арай сайын сир-дойду уларыйан хаалар бэрт ээ. Миитэ, бу эн тоҕо эрэ эмискэ дойдумсах буолан турдуҥ. Аныаха диэри аргыттан өйө-төйө суох сылдьыбыт үһүгүн дии. Оннук. Хаҥата суох имик-самык кыламныыр уоттарын одуулуу олорон нухарыйан бардылар. Хойуу куолас халлаан сырдыыта дьагдьайан уһугунна, уотун күөдьүтэн мас быраҕан биэрдэ, бэҕэһээҥҥи чэйин сылыта ыйаата. Дьэ ол кэнниттэн балаҕаны, сэргэни көрөн балачча кэтэҕин тарбана турбахтаата. Сонно били кыһыҥҥы кутаа оннун булла, онтон сэргэ төрдүгэр уга тостубут сүгэни, балаҕан көтүрэ тардыллыбыт эркини аҥайан турарын көрөн төбөтүн быһа илгиһиннэ. Утуйа сытар уолга ыстанан тиийэн саҕатыттан туруорда. «Аккаары эппитим дии, сэрэппитим дии, кырдьаҕас сиргэ төрүт дойдуга бараҕын, иирэ иһимэ диэн, буолбатаҕын көрөн абыран туох кэбин кэбилэммиккин сүөһү. Бу эбит аҕаҥ төрөөбүт алааһа, балаҕана, сэргэтэ. Ону кэрдибиккин, уот гыммыккын, баҕайы. Төннүбүт төрүөх итинтэн ордуоҥ дуо?» Миитээ хараҕын муҥунан көрөн, саҥатыттан матан даллайан турда. Сотору уку-субу таһаҕастарын хомуннулар да кэлбит сирдэрин диэки айаннатан торулата турдулар. Ынах маҥыраабат, сылгы кистээбэт, оҕо саҥата чуопчаарбат. Уу чуумпу. Аан дойду бүттүүн тугу эрэ бэрт ырааҕы иһиллээбиттии иһийэн турар. Кэтэспит санааҕа эбитэ дуу, ханна эрэ ырыых-ыраах ахсым ат туйаҕын тыаһа тыбыгырыйарга дылы. Ким эрэ итиччэ тиэтэйэн туос төкөөнөн тэптэрэн иһэр дуу, биитэр сир ийэ сүрэҕин тыаһа битийэр дуу. Кэтэспит санааҕа ини, бэл кыһыҥҥы тымныыга сыарҕа кыыкыныырыгар дылы тыас уһун түүнү мэлдьи чугаһаан да кэлбэккэ ыраатан сүтэн да хаалбакка сордуур буолара. Түүн хараҥаран сөрүкүйэн истэ, туох барыта томточчу туолан мөлбөйдө, силик бүтүннүү сиппит курдук буолла, мантан ордук туох баарый, аны туох итэҕэһий диэх курдук. Татымсыйар суохха дылы, арай, арай бу туолуу туох туһугар буолара биллибэт. Киэһээҥҥи сөрүүн чуумпуга күөл үрдэ ыаммытынан үүттээх кытыйа курдук үрүҥ чаанынан тыынар. Собо бөҕө сэмсээн, иэннэрэ кытараҥныыр, баччаҕа собо уойар, өллөнөр кэмэ. Ону бултуур киһи суох. Аҕыйах хаардаах халтаҥ кыһын эргийдэҕинэ күөл хайыара тоҥуо, оччоҕуна саас сытыйбыт собо сыта салгыны тунуйуо. Сиидэр оҕонньор илимнээн таһаардаҕына Даарыйа эмээххин чугас ыалларыгар илдьэрэ, онтон орпутун хатырыктыы охсон баран буһаран кэбиһэрэ. Алаас кытыытын сыҥаһалыы үүммүт хатыҥнар анныларынааҕы уктарга мэктиэтигэр ыраахтан харааран көстөр моонньоҕон бөҕө үүнэн-үүнэн баран сиргэ таҥнары саккыраан хаалла. Хаһан эрэ кинииттэр күн оройугар диэри утуйан туран баран оргууй устаҥнаһан тахсан күөс бастыҥа иккилии ыаҕайаны үргээн киирэллэрэ. Ол аны суох, хаарыаҥ-быйаҥ бөҕө көҕөрө сытыйан хаалла. Айылҕа барахсан силигилии иһитэн аны кэхтэр аакка бардаҕа, Курус да баҕайы, барыта элэҥнээн түһэн эчи түргэнин, арай кыһын обургу уйаара кэйээрэ биллибэт уһун, саныы-саныы иэнин кэдириҥниэх. Ол баҕайы ыар тыына эмиэ чугаһаан истэҕэ. Түүнүн хаһыҥнар түһүөхтэриттэн ыла хатыҥ чараҥнар саһарчы тартылар, сотору күөх бүтүннүү суйданыа, таҥнары саккырыа турдаҕа. Ону хайыаҥ баарай, хайыыр да кыаҕыҥ суох. Барытын тулуйан турарга эрэ тиийэҕин. Оннооҕор буолуоҕу тулуйан баччаҕа кэлиллибитэ. Хас маннык дьол, хас эрэл кэлэн барда. Бу хаһыс сайыный? Кэм-кэрдии модун сүүрүгэ оргууй доллойо кутуллар, ол күөнүгэр сирдээҕи олох мөлбөйө устар, уларыйар, арай сир ийэ уонна киҥкиниир киэҥ халлаан эрэ туохха да сынтарыйыа суох, тугу барытын тулуйуох курдук ымыттыбат кытаанахтык дьэбин уоһуйбут. Өссө аҕыйах кэмҥэ онуоха-маныаха диэри сэргэлэр туруохтара, тыаллар үрүөхтэрэ. Оо, кэтэһэн ахаан, кэтэһэн ахан, арай төһө да муҥнаммыт иһин туох да суох, туох да суох, мэлигир, иччитэх. Арай киҥкиниир киэҥ халлаан обургу уулуу турар оҕус хараҕыныы мээнэнэн мэндээрийэр. Тоҕо баҕас куруһай, кураанаҕай, туох ааттаах күн ууһун көҥү көһөрөн ылан айыы сирэ маннык иччитэхсийдэ, алаата буолар да эбитин, туох барыта бастаан санааттан, иччи санаатыттан тутуллар. Айыы сирин иччи санаата иилиир-саҕалыыр, иччилиир да, иччитэхситэр да. Киһи санаата эмиэ улахантан уу, уот курдук олус мэтэ-мээрийэ суох кыыл бардаҕай, бардаҕына, айарын оннугар алдьатан алдьархайга тиэрдэр адьынаттаах. Ылдьаа дьоллоох ырыатын ис хоһооно үксэ наар көстүбэт ыраах, атын дойду уйгулаах туонатын туһунан буолара. Сытыы тыллаах бэрдэ онно алҕас, иҥнэри этэн кэбиспитэ бу дойду дьоло улуу күөл уутун курдук соҕотохто тоҕо түһэн хааллаҕа дуу Ким билэр, ити эрээри Ылдьаа барахсан иэйэн-куойан туойдаҕына, хагдаҥ от көҕөрө, хаппыт муҥураат тиллэ сыһара эмиэ баара. Тымныы кыһыҥҥы бүк баттаппыт бүтэй киэһэ имик-самык көмүлүөк иннигэр тобук тардыстан олорон, этэн-саҥаран киирэн бардаҕына, доҕоор, хараҕы саатырдар күлүм-тырым дьиримнээбитин курдук буола түһэрэ. Ырыа Ылдьаа анаан-минээн тойук туойан, алгыс алҕаан туруоруоҕуттан ыла кини мас ама бэйэтэ бу иччилэрин айыы санааларын иҥэринэн кинилэр кэтэһэр-күүтэр аналларыгар кыттыһан бу киһилии муҥнанан ол муҥуттан дьоллоно турдаҕа эбээт. Баччаларга бэл ырыа Ылдьаа эрэйдээх очурдаах-чочурдаах сырыыларыттан эргиллэрэ, кыбыстан киһи хараҕын утары көрбөт буолан умса тутта сылдьара, сүрэ, кэбэ бүттүүн бүк түһэн хайдах эрэ ыар ыарыыттан саҥа турбут курдуга. Биирдэ ити арҕаалыыр аартыгынан кэлэн сытар хара тааска олорон туох да олус кэмсинэн кэмиринэн ытаабыта. Хайыай, аттаах бэйэтэ туос сатыы, солко курдаах бастыҥ саары этэрбэстээх барбыт бэйэтэ кумалаан киэбэ киэптэнэн кэллэҕэ дии. Кыбыстан тыа саҕатынан сирэйин көрдөрүмээри антах хайыһа-хайыһа алааһын диэки ааһан иһэрин Сиидэр таба көрөн хаһыытаан ылбыта. Доҕорун эҥин дьүһүнүн көрбүт ахан киһи соһуйбатаҕа, ону-маны үөтэрбэтэҕэ, онто суох тугун-ханныгын өтө эрэйбитэ. Аһатан-сиэтэн, бэйэтин бастыҥ таҥаһыттан таҥыннаран, дьиэтигэр илдьэн биэрбитэ. Дьоно бараххаттар били маа бэйэлээҕи көрөн, өлбүт киһи тиллэн кэлбитигэр дылы үөрүү бөҕө. Ол да гыннар Ылдьаа өлөн-охтон биэрбэт, доҕотторо муста түһэн өр-өтөр гыммакка хагдаҥ от бөҕөнү оттоон дагдалдьытан биэрэллэрэ, аҕыйах кэминэн Ылдьаа этин оһорунан бүк түспүтэ мэрийэн, уруккутун курдук кэдэрги таттаран кэтэҕэ хамсаан хараҕа уоттанан тыла-өһө сөллөн барара. Оо, Ылдьаа, Ылдьаа муҥнаах көр алааһыгар биирдэ нус бааччы иҥэ-дьаҥа суох олорботоҕо. Наар ити ыраах баар, киирбэт килбиэннээх күннээх, кыһына суох кэхтибэт быйаҥнаах ырыа сиригэр курдары тартарара. Ама оннук дайды баар үһүө, абааһы албына буолуо ээ, сымыйа бараммат быйаҥынан кучуйан бу айыы сирин иччитэхситтэхтэрэ. От оттообокко, мас мастаабакка, уҕараабат уйгуга умсаахтыыр наар ырыа-тойук, үҥкүү-битии туппут олоҕо баар үһү. Уонча күнү мэлдьи сэбирдэх да силир гыммат улуу чуумпута бүрүүкээн, күһүҥҥүтүйбүт от-мас бүтэй куйаастан улугуран турдаҕа. Сытар хара таас аттыгар арҕаалыыр айан суолун саба үүммүт хахыйахтар эмискэ суугунаһа түһээт, силэллэн биэрэргэ дылы гыннылар. Ону кытары сүүнэ улахан холорук куугунаан таҕыста. Алаас ортотугар ытыллан киирэн чугурус гына тохтоон тула көрүнэр курдук илгистэ турбахтаата. Онтон Хаптаһыны хаптаһыҥҥа кырбаан эрэрдии сүөргү тыас өрө таһыгыраабытынан буор, бөх, быыс, сыыс бөҕөнү өрө ытыйан тыа саҕатын диэки сыҕарыйан өкөгөр тиит, хаахыныыр мас аттыларыгар тиийэр. Бэрт куһаҕан тыас тыаһыырын кытары өкөгөр тиит сордоох тиэрэ мэтэрийэн сууллан мутуга кумалана түспэт дуо? Ону кытары холорук ханна да барбыта-кэлбитэ биллибэккэ эп гынан хаалла. Арай үөһээ халлаан оройугар ытыллан тахсыбыт сэбирдэх буору-сыыһы кытары таҥнары саккыраата. Уу чуумпу. Арай хаахыныыр эрэйдээх үөлээннээҕин үрдүгэр баһа суох тулаайах умнаһынан иэгэҥнии иҥиэттэ аймана турда. Сэргэй ити иэдээнтэн иэнэ кэдэҥнээтэ, эбии иҥнэри түһэргэ дылы гынна. 1978, 1987 сыллар.